Tere hommikust kõigile. And first of all, good morning for everyone. So nice to have you here in Tallinn today. As we are holding our conference in both languages, in Estonian and in English, kindly I ask you to get your gadgets for translation. And if you already find them, then use channel 1 for Estonian and channel 2 for English translation. Ja tere hommikust kõigile veel kord. Meie tänane kohtumine siin, ütlen selle kohe sissejuhatavalt ära, kätkeb endas kahte olulist rahvusvahelist keelt, eesti ja inglise keelt. Mõlemas tänapäevases Euroopas hakkama saamiseks on vaja rääkida, aga kui on üks nendest veel natukene nõrk, siis ole hea, sealt saali tagumisest otsast on praegu paras hetk võtta endale tõlkeseade. Aga ka sisulises mõttes tõesti hea meel teid siin näha, mis saaks veel olla parem, kui rääkida suurtest plaanidest, suurtest unistustest ja suurtest vahenditest, mahukatest vahenditest nende unistuste elluviimiseks kohe nädala alguseks. Kohe hakkab südamel kergem, ütled paar korda miljard ja kohe tead, et teed õiget asja ja lähed õiges suunas. Aga siit niimoodi sellist kerget naljatooni tagasi tõmmates, siis täna on luubi all see, mis, siit veel viited sellele ka, mis kanalilt üles leiate, mis on siis tehtud ja mis teoksil taaste- ja vastupidavusrahastu kontekstis. Ja ega see miljard ka ei kõlanud juhuslikult, nii nagu saalis olijad teavad, aga olgu see öeldud siis veebiteel jälgijatele ka, et Eesti osa selles üle-euroopalises paketis, mis ühiskondade ja majanduste nende sees ümberpööramiseks, tänase nõudmistega kohandamiseks on eraldatud, ongi siis ligi miljard eurot, 953, kui keegi tahab väga täpselt. Ja üks osa sellest, mis siis puudutab energia osa, on meie tänane fookus ja teema ja enne lõunast aega siis erinevates vormides sellest räägime ja teemale sisse vaatame. Aga kõigepealt palun siia teie ette lühikeseks tervituseks ja sõnavõtuks rahandusminister Mart Võrklaev. Palun. Head siinviibijad, head ekraanide vahendusel jälgijad, hello and welcome to everyone. Tere hommikust ja tere tulemast Eesti taastekava aastakonverentsile. Suur rõõm on teid siin kõiki näha. See sündmus on oluline platvorm, kus mitmeid partnerid, huvirühmad ja laiem avalikkus tulevad kokku, et heita pilk taastekava plaanitu edenemisele ja arutada kavas sisalduvate võtmeteemadel nagu konkurentsivõime, vastupidavus ja taastuvenergia. 2 aastat tagasi, sügisel 2021. aastal, sai algne taastekava heakskiidu, aga juba vähem kui aasta hiljem tuli meil kavas teha muudatusi, mis olid tingitud toetusmahu vähenemisest, tarneahelate katkemisest, kõrgest inflatsioonist ja energiakriisist. Need sündmused sundisid meid kohanema, olukorda ümber hindama ja leidma innovatiivseid lahendusi, et tagada meie majanduse pikaajaline taastumine. Seadsime eesmärgiks leppida kokku muudatustes, miks seaks esikohale kõige kriitilisemad vajadused, ettevõtete konkurentsivõime, sealhulgas rohereformid ja säästev energia ning digipööre nii avalikus kui erasektoris. Samuti mõistsime, et üheks prioriteediks tuleb seada energiajulgeolek, mis on meie vastupidavuse jaoks võtmetähtsusega. Energeetika, taastuvenergia ja energiatõhususega seotud investeeringute maht kavas suurenes enam kui 200 miljoni euro võrra. Tänu sellele kerkis kliimapanusega meetmete osakaal kavas pea 60%. Mul on hea meel, et nüüdseks on kava muudatus kinnitatud ning saame keskenduda planeeritud reformide ja investeeringute rakendamisele.
Tänu taastekavale on meil ligi miljard eurot, mida nüüd ja praegu targalt kasutada. Saame selle rahaga järgnevatel aastatel oma tulevikukindlusse investeerida ja luua võimalusi uute nutikate lahenduste sünniks. Lisaks tugevdavad need investeeringud meie ettevõtete konkurentsivõimet, avavad uusi ekspordivõimalusi ning laovad vundamenti meie tuleviku pikaajalisele majanduskasvule. Näiteks on rakendamisel rohefond mahuga 100 miljonit, millest selle ja järgmise aasta jooksul investeeritakse kokku 55 miljonit roheinnovatsiooniga seotud ettevõtlusesse. Samuti on 100 miljoni eest planeeritud digiriigi arendused, Vanasadama trammiliini ehitamine 36,5 miljoni ulatuses ja korterelamute rekonstrueerimisprojektid. Need on ainult mõned investeeringud, mis kindlasti on märkimisväärne rahasüst Eesti majanduse elavdamiseks. Head kuulajad, viimase 2 aasta väljakutsed on meile näidanud, et meil peab olema valmidus ja suutlikkus toime tulla ja kohaneda muutuva maailmaga. See on olulisem kui kunagi varem. Meie pingutused taastuvenergia osakaalu suurendamisel on vajalikud selleks, et saaksime sammuda turvalisema ja konkurentsivõimelisema tuleviku suunas. Tänastel taastekava aruteludel pidagem meeles, et me ei keskendu mitte ainult ülesehitamisele, vaid paneme aluse helgemale ja jätkusuutlikumale homsele. Väikese, ent tõhusa ja dünaamilise riigina peaksime suutma olla ise uue majanduse eeskuju, mille poole vaatavad ja mida soovivad endale ka teised. Just edukalt läbi viidud rohereform ning digi- ja energiapööre loovad meile selleks head eeldused. Planeeritud eesmärkide saavutamiseks on määrava tähtsusega nii riigi kui ka ettevõtete panus taastekavas olevate tegevuste sihikindlal ja õigeaegsel elluviimisel. Lükkame koos meie majanduse mootori täisvõimsusel käima. Edukaid arutelusid! Aitäh! Ja arutelusid kindlasti tänase päeva jooksul tuleb ja nii Euroopa tasandil üldisemas vaates kui siis ka Eestis tehtud projektide ja konkurentsivõime muutmise vaates. Aga nüüd palun siia teie ette, et anda siis Eesti tegevustest ülevaade, kuidas on siis Eesti taaste- ja vastupidavuskava rakendatud. 2 ettekandjat ja teie ette siis tulevad Triin Tomingas Rahandusministeeriumist ja Urmo Merila Riigi Tugiteenuste Keskusest. Palun! Tere, head külalised! Nagu minister avasõnades mainis, siis tänase ürituse fookuses on taasterahastu ja selle roll majanduse konkurentsivõime ja vastupidavuse suurendamisel. Et paneelaruteludes siis selle teemani süvitsi jõuda, siis tasub hetkeks heita pilk rahastu põhialustele ja taastekavale endale, mis võimalusi see siis kätkeb ja milliste eesmärkide poole see suunatud on. Mina olen Triin Tomingas, Rahandusministeeriumi riigieelarve osakonna välisvahendite talituse juhataja ja minuga siin laval on Urmo Merila, Riigi Tugiteenuste Keskuse peadirektori asetäitja ja me siis koos sellest kõigest ka ülevaate anname. Alustuseks läheme tagasi kõigepealt aastasse 2020, kui Euroopat räsis COVID-pandeemia, majandus oli raskustes, euroala SKP langes kokku 6,6%. Selles olukorras oli selge, et tuleb midagi ette võtta ja ette ka võeti. Liikmesriigid leppisid siis kokku 750 miljardi suuruse taastepaketi ehk siis Next Generation EU loomises, mis siis aitaks pöörata Euroopa majanduse uuesti tõusule, suurendada selle konkurentsivõimet ja tegeleda ka siis kliimamuutuste vastu võitlemisega. Taastepaketi üks kandvamaid elemente on siis taasterahastu ehk lühendatud RRF. See fond loodi 2021. aasta veebruaris ja selle fondi siis kasutamiseks on liikmesriigid esitanud omapoolsed taastekavad, mis siis sisaldavad reforme investeeringuid perioodil 2020 veebruar ehk pandeemia algusest kuni 2026. aasta suveni.
Ja need reformid ja investeeringud nendes kavades on kirjeldatud siis läbi väga konkreetsete sihtide, tulemuste, mis on siis ka Euroopa Komisjonile selle fondi väljamaksete tegemise aluseks, ehk see on sellisel kujul siis esimene selline tulemuspõhine instrument, mida üle Euroopa rakendatakse. Ja nendes kavades siis kõik liikmesriigid pidid vähemalt 37% planeerima kliimameetmeid ja 20% digimeetmeid. Nüüd Eesti esitas oma taastekava 2021. aasta juunis ja heakskiidu sai see siis 2021. aasta sügisel nii Euroopa Komisjoni kui ka Euroopa Liidu nõukogu poolt ja asusime siis seda kava hoogsalt rakendama, aga 2022. aasta paraku tõi palju keerukusi, nagu ka minister mainis, agressioon Venemaa poolt siis Ukrainas, pöörane inflatsiooniralli, energiakriis, see kõik tekitas olukorra, et 2022. aasta suveks tuli meil langetada otsus võtta kava lahti. Ja sellega siis asusime tegelema. Samal ajal oli Euroopa Komisjon välja tulnud paketiga Repower EU, et siis minna üle puhtamale energiale, siduda ennast lahti Venemaa fossiilsetest energiakandjatest, suurendada energiatõhusust ja tegeleda siis energiavarustuskindlusega. Ja meie jaoks oli see ajastus väga soodne, et kuna kava muudatus oli parasjagu käimas, saime kiiresti integreerida samasse protsessi ka selle 90 miljoni Repoweri raha siis planeerimise ja kokkuleppimise Euroopa Komisjoniga ja selleni õnnestus meil jõuda siis selle aasta juunis, kui ametliku kava koos selle Repower peatükiga ka esitasime ja nüüd suvel sai siis kogu see pakett ka heakskiidu. Nüüd, kui vaadata, mida me siis oleme planeerinud nii taastekava siis üldosas kui ka Repower peatükis, siis kava tervikmaht siis on 953 miljonit eurot. See sisaldab siis 45 erinevat meedet, millest 17 on reformid ja 28 investeeringud. Me oleme kokku plaaninud siis peaaegu 60% meetmeid, millel on kliimapanus, ehk siis sellised rohereforme investeeringuid ja 24% on siis erinevaid digiarendustele suunatud meetmeid. Ja kõige selle raames me oleme siis 134 erinevat tulemust ka kokku leppinud, mille suunas töötada. Ja kui nüüd mõelda, kus valdkonnast need tulemused siis peaksid tulema, siis nagu öeldud, üks RRFi fookusvaldkondadest on digi ja digivaldkonnas siis panustame digiriigi arendustesse märkimisväärses mahus, aga ka erinevatesse ettevõtlustoetustesse, mis on seotud digitaliseerimise ja automatiseerimisega. Kliimainvesteeringute ja meetmete pakett on loomulikult veelgi kirjum, et sellesama Repower kava kõrval, mis on siis suunatud taastuvenergia kasutuselevõtu kiirendamisele, on meil väga erinevaid siis ressursitõhususe, rohetehnoloogiate toetamise ja ka energiatõhususega seotud toetusmeetmeid, kuni siis hoonete renoveerimiseni välja ja eraisikutele suunatud siis rahastusmeetmeteni välja. Ja kavas on olulisel kohal ka säästlik transport, et meie transpordisektori CO2 heide väheneks ja et me suudaksime pakkuda siis mugavamaid liikumisvõimalusi inimestele. Ja väga otseselt inimestele on suunatud ka tervise- ja sotsiaalkaitsepakett kavas, kus on siis tervishoiu infrainvesteeringud, aga ka siis tööturu valdkonnaga seotud meetmed. Nüüd, kui vaadata, kus siis täpsemalt need näited on, mida me tänaseks oleme suutnud ära teha või mis siis järgneva 3 aasta jooksul on veel tulemas, siis sellest annabki Urmo nüüd kohe ülevaate. Ja aitäh, Triin. Tõesti, palju on juba tehtud ja palju on veel tegemisel, aga kõigepealt ma arvan, et tahaksin tänada komisjoni ja kogu seda RRFi peret Eestis, kes tegelikult on selles kriitilises ajafaktoris nii kenasti need RRFi plaanid kõik paika pannud, süsteemid üles loonud ja tegelikult me ei oleks täna siin, kui oleks neid inimesi, kes siin saalis ja tegelikult ka ekraani taga vaatavad meid, et suur tänu kõigile ja ka loomulikult partneritele. Triin andis ülevaate sellistest peamistest valdkondadest, kuhu vahendid lähevad, et ma räägin natukene konkreetsemalt juba projekti tasandil.
Et siin on näha eelarve jaotus ja ka seda, et kuidas meil juba täna läheb, et 18% sisuliselt on juba majandusse suunatud ja 7 planeeritavast maksest Euroopa Komisjonile 2 on tänaseks juba tehtud. Et loomulikult on päris kriitiline, ajakriitiline just selles võtmes, et aasta 2026 peab olema tegelikult kõik tegevused juba tehtud, aga ma usun, et me saame kenasti nagu hakkama. Kui vaadata teemaplokkide kaupa lähemalt, siis ettevõtete digipööre. Et ettevõtete digipööre on ka olnud Eesti 2035 strateegia üks oluline osa ja oskuste reform just ettevõtete digipöördesse, et äärmiselt oluline on kasvatada IKT suutlikkust ettevõtetes, kes tegelikult oleks valmis ka see digipöörde keeles rääkima ja neid muudatusi tegelikult ka ettevõtetes nagu ellu viima. See on äärmiselt suur väljakutse. Ja loomulikult selleks, et oma neid ka teenuseid või tooteid või protsesse nagu efektiivsemalt ka tegelikult juhtida. Teine osa on majanduse digipöörde toetamine ettevõtetes, kus päris palju on kavandatud ka avatud taotlusvoorusid, et esimese ettevõtetele suunatud avatud taotlusvooru raames juba 87 projekti käimas ja e-ehituse arendamises juba 58 projekti, et need on avatud voorud, kus tegelikult ettevõtted saavad ise tulla ja ka taotleda siis toetust vastavalt oma vajadustele. Äärmiselt oluline on ka ettevõtete konkurentsivõime suurendamine, et on loodud siis ettevõtluskeskused juba Soulis ja Singapuris 2 tükki, mitmed on veel loomisel, lisaks 13 ekspordistrateegiat on kavandamisel ja on tutvustatud ka Eestit siis sihtturgudel. Et siin järgmisel slaidil mõni näide, et on Digital Summit Tallinnas ja siis Aafrika ettevõtluse business foorum, et päris palju on juba reaalselt tegelikult ka nagu ära tehtud. Ja selle maht siis on 116 miljonit eurot kokku. Järgmine oluline osa on ettevõtete rohepööre. Rohepööre on selline, et meediast oleme kuulnud, mis see siis täpselt tähendab, et see on kulukas ja ka koormav võib-olla ettevõtjatele, aga mul on hea meel, et valitsus on võtnud ka kohustuse ja ka vastutuse tegelikult suunata teatud hulk vahendeid rohepöördele, et just, et ettevõtted saaks paremini hakkama selle pöördega, ja päris palju vahendeid on sinna tegelikult ka suunatud. Kui siin järjest vaadata, mis need toetusskeemid on, siis on varustuskindluse investeeringute toetamine, lisaks rohekeskused ettevõtete rohepöörete toetamiseks 15 miljonit, siis vesiniku terviktehnoloogiate kasutuselevõtu edendamine 50 miljonit, rohefondi loomine, millest ka minister rääkis, 100 miljonit päris mahukas, siis tööstusettevõtete ressursitõhusate rohetehnoloogiate edendamine, seal on ka täna juba 29 projekti käimas ja 21 miljonit eurot kohustusi võetud, ja lisaks siis bioressursside väärindamine, ka samamoodi 13 projekti juba käimas ja 26 miljonit tegelikult juba suunatud ka turgudele, et kuidas neid bioressursse väärindada. Lisaks siis tootmisettevõtete ärimudeli muutus, me saame aru, et selle rohepöördega peavad ärid tegelikult oma toimemudelid mõnevõrra üle vaatama selleks, et olla ka konkurentsivõimeline välisturgudele ja konkurentsivõimeline ka Eestis, et teatud nõuded kohustused tulevad, et siin on ka tegelikult päris palju abi ja toetust ette nähtud. Ja lisaks siis rohetehnoloogiate arendusprogrammid ja avatud taotlusvoorud ja 5 kiirendit on siis seal ka kavas. Ettevõtete rohepöörde oli siis kõige suurem, see oli 255 miljonit eurot, mis sinna suunatud on. Järgmine on tervishoid ja sotsiaalkaitse 82 miljonit, mitte vähem oluline ei ole panustada tervishoidu ja sotsiaalkaitsesse, et tervikumini rajamine Viljandisse, selline kaasaegne tervisekeskus, kus on parem juurdepääs siis tervishoiuteenustele ja ka siis sotsiaalkaitsele ja tööhõivele. Ja selle keskuse eesmärk ei ole ainult nagu Viljandi linnaelanikke teenindada, vaid tegelikult ka maakonnas laiemalt ka teisi kohalikke omavalitsusi, et ta tegelikult on üks selline tugev ja hea kvaliteetset tervishoiuteenust pakkuv asutus siis kogu piirkonnas. Lisaks siis ka noorte tööpuudust vähendavad tööturumeetmed, et 16–29 aasta vanustele suunatakse eraldi meetmed selleks, et nad kiiresti tööturule tuleks, seal kenasti hakkama saaks
ja sinna on ka päris mitmeid nii-öelda toetusskeeme ette nähtud, kus kas siis palgatoetust või koolitustoetust siis ka pakutakse. Lisaks üks mahukamaid on ka energeetika ja energiatõhusus, on ka tegelikult olnud üks nagu populaarsemaid meetmeid ja võib-olla üks ka lihtsamini käivitada, sest seal on suured infrainvesteeringud ja mahukad, et 198 miljonit kokku sinna on suunatud, et Tallinnas saate päris selgelt aru, kuhu see nii-öelda Tallinna Vanasadama trammiliin tuleb, et 2 kilomeetrit kokku siis seda trammiliini ehitatakse, aga see ei ole ainult trammiliin, loomulikult see trammiliini ümbruses ka tegelikult päris palju kujundatakse ka siis see linnakeskkonda nagu ümber, et see on üks osa kindlasti terviklahendusest. Rail Baltica viaduktid, võib-olla kõige rohkem on märgata praegu, kui Viljandis sõidate, siis seal Kanguru kandis on juba metsa osaliselt maha võetud ja juba siis neid sihte seal paika pannakse, kuhu siis need siuksed nii-öelda viaduktid tulevad, et saate juba näha, et seal tegelikult ka aktiivselt tegevused käivad. Võib-olla midagi veel, mis siit mainita, on nii-öelda KOV-i investeeringud jalgratta või nii-öelda jalgteedesse 5 miljonit eurot, et 24 kilomeetrit siit on kavandatud, et ma tean, see meedias ka palju öeldud, et miks neid vaja teha on, aga tegelikult statistika ja analüüsid näitavad, et see nii-öelda parandab kindlasti seda elukvaliteeti siis kohalikul tasandil ja kindlasti on oluliselt nii-öelda turvalisem ka liikumisviis, et ma usun, et see on ka väga mõistlik investeering. Loomulikult üks populaarsemaid on olnud korterelamute ja väikeelamute rekonstrueerimine. Teame, et nii-öelda energiahinnad on olnud tõusmas, et see on üks võimalus loomulikult leevendada ka siis nii-öelda kulusid igapäevaselt siis kodanikele ja loomulikult siis ka nii-öelda siis kvaliteetsemat elukeskkonda siis nende kodudesse. Et ta on jah väga populaarne olnud ja sinna on isegi ka lisaraha suunatud. Lisaks elektrivõrgu tugevdamise programm ka päris mahukas 36,2 miljonit, et kui ida pool on nii-öelda elektrivõimsust läbi laskvad, siis need, ütleme, need keskused, mis lasevad päris tugevat elektrivõimsust, siis tegelikult Kesk-Eestis ja Lääne-Eestis ei ole, seal on vaja kindlasti järgi kaasa haidata. Ja avamere tuuleparkide arendamine selleks, et nüüd aktiiv- ja passiivradarid soetada ja siis kaotada ära sellised kõrguspiirangud, et saaks Riia lahte nii-öelda selliseid suuri tuuleparke luua, et enam ei oleks seda radari segamist, et see ei ole kindlasti siis nagu ka takistuseks siis nende tuuleparkide rajamiseks. Üks suuremaid osasid on ka digiriik, 122 miljonit eurot, et loomulikult üks digiriigi selliseid eesmärke on kasutajasõbralikkus, turvalisus ja loomulikult ka avalike teenuste kvaliteet. Ja siin on ka lähenetud päris mitmest aspektist. Üks on rahapesu ja terrorismi reaalaja strateegilise analüüsi süsteem, et reaalajas nii-öelda siis turvaliselt siis need andmed kätte saada ja teha analüüsi, et kuidas need petuskeemid võivad toimida, et saaks kiiremini ka juhtimisotsuseid vastu võtta. Eraisikute sündmusteenused ja ettevõtjate sündmusteenused digivärav, et kui ettevõtjad täna peavad mitmest erinevat allikatest või ütleme siis portaalist riigiga suhtlema, et siis on mõistlik teha üks koht ja teha neil ka tegelikult suhtlus riigiga oluliselt lihtsamaks. Ja loomulikult on äärmiselt oluline just see avalike teenuste kvaliteedi tõus. Andmehalduse ja avaandmete hoiakeskuse loomine 7 miljonit, bürokrati programm läbi andmete siis need analüüsimise ja sellise AI läbi kasutamise oleks siis võimalik tegelikult nii ettevõtjatel kui riigil kodanikel siis lihtsamini riigiga suhelda ja kiiremini siis andmed kätte saada vastused riigi teenuste lõikes. Digiriigi baasteenused ja turvaline pilvetarvistu, see on üks selline tegelikult, mida tuleb kogu aeg investeerida, aga väljakutsed me oleme näinud, et just taristu turvalisus on äärmiselt oluline ja sinna kindlasti peab ka investeerima. Ja väga suure läbilaskevõimega nii-öelda lairibavõrkude ehitamine just selleks, et kiire internet jõuaks üle Eesti laiali ja oleks võimalik ka siis nii-öelda siis mitte ainult keskustes, ka teistes piirkondades võimalikult kiiret interneti kasutada ja läbi selle tegelikult oma teenuseid arendada ja siis kiiremaid ja kvaliteetsemaid teenuseid osutada. Triin räägib nüüd lähemalt reformidest.
Jaa, et Urmo tõi palju näiteid erinevatest investeeringutest ja toetusmeetmetest, aga taastekava sisaldab ka väga olulisel määral nii-öelda pehmeid tegevusi ehk siis reforme, neid selliseid arengupüüdlusi, mis me siis taastekava perioodil siin Eestis ära oleme lubanud teha. Need põhifookusvaldkonnad on kindlasti tervis, sotsiaalkaitse, aga ka transport ja energiatõhusus. Et kui alustada tervisest, siis siin on esimesel kohal ikkagi teenuste toimepidavuse ja järjepidavuse tagamine, kindlasti personali piisavus ja sellised teenuste võimalikud integreerimised. Et me näiteks lubasime siis 2023. aastal suurendada õdede tellimust 5% võrra, võrrelduna siis 2020. aasta tasemega. Samamoodi on nüüd järk-järgult siis lähematel aastatel suurenemas erinevatel erialadel vastuvõtt, on need siis perearstid, on need siis psühhiaatrid või sisehaiguste arstid, just selleks, et tagada siis tervishoiu valdkonnas tööjõu piisavus. Ja samamoodi väga suur plokk puudutab siis sotsiaalvaldkonda ja täpsemalt pikaajalist hooldust, ehk siis seda, et inimesed saaksid võimalikult kaua oma kodus toime tulla, et eakad suudaksid siis oma nii-öelda toimetulekuga siis saada hakkama kodustes tingimustes ja et neil oleks seal tagatud ka siis sotsiaalteenused ja samamoodi on eritähelepanu all siis suure hooldusvajadusega lapsed, kelle jaoks siis on suunatud tegevused, mis on seotud tervishoiu, sotsiaalvaldkonna, aga ka haridusvaldkonna teenuste integreerimisega. Selleks, et nad saaksid nii-öelda ühiskondlikust elust aktiivselt osa võtta ja ka oma haridusteel siis kenasti hakkama saaksid. Samamoodi on siis tööturu valdkonnas reformilubadusi ehk siis töötuskindlustushüvitise süsteemi muudatused, mis jõustusid selle aasta suvel, kus siis töötushüvitise maksmise periood seoti tööturu olukorraga, ehk mida kõrgem töötuse määr, seda pikem ka siis töötushüvitise maksmise periood. Et see oli siis üks näide reformilubadustest, aga samamoodi oleme lubanud siis transpordisektoris CO2 heidet vähendada läbi erinevate investeeringute ja arenduste, raudtee elektrifitseerimine Tallinn-Tartu suunal ja nii edasi. Ja samamoodi siis energiatõhuse valdkonnas tegeleme sellise üle-eestilise nõustamisvõrgustikuga, et inimesed saaksid tuge ja nõu ja ekspertiisi siis olukorras, kus nad on otsustanud oma hoonete energiatõhususe parandamise projektid ette võtta ja samamoodi siis ka sellised erinevad veebitööriistad, mis neid selle protsessi juures siis aitaksid. Nii et sellist pehmemat poolt on kavas ka palju ja see tegelikult on väga otseselt seotud ka sellega, kuidas me saame selle fondi väljamakseid ehk pingutusi tuleb meil teha laiemalt kui ainult need investeeringud ja meetmed, mida Urmo ka esile tõi. Nüüd kui vaadata, kus me hetkel oleme, 2 aastat on tuldud, 29 esimest tulemust on komisjonile raporteeritud ja tegelikult on pikk tee veel minna, ehk 104 eesmärki, sihti on veel nii-öelda minna, nii et ma soovin selleks ühiseks pingutuseks kõigile jõudu ja loomulikult tänan siis senise meeldiva koostöö eest. Aitäh! Aitäh! Ja suur aitäh ettekandjatele, Triin Tomingas, Rahandusministeerium, Urmo Merila, Riigi Tugiteenuste Keskus. Ja mulle väga meeldis see lõpuslaid. Pikk slaalomrada on veel kulgeda, väga palju väravaid tuleb veel läbida, aga tundus, et nendele väravate vahele see tee on väga täpselt juba asfalteeritud ehk paika pandud. Loodetavasti nii on ja saame sellest kindlasti arutelude käigus lähemalt rääkida ka, aga palun nüüd lavale tänase päeva peakõneleja Euroopa Komisjoni juhtiva asepresidendi härra Valdis Dombrovskise. Palun. Honorable Madam Prime Minister, Mr. Minister, ladies and gentlemen, tere hommikust!
It is a pleasure to be with you for today's conference and to mark the disbursement of a first payment to Estonia from the Recovery and Resilience Facility. Congratulations. And it's a particular pleasure to return to the beautiful and historic city of Tallinn. For Europe, the last few years have been tough, both economically and socially. We have shown remarkable resilience in the face of consecutive crises, largely thanks to the EU's rapid and coordinated response. However, the geopolitical situation remains highly uncertain and is further aggravated by the situation in conflict in the Middle East. First, we were struck by the COVID-19 pandemic, which disrupted supply chains and led to an economic slowdown. Now we have to deal with Russia's aggression against Ukraine, which shows no sign of ending soon. In February 2022, EU countries were only just emerging from the shock of the pandemic. Back then, we were embarking on the solid recovery path. Russia's war changed it all. It has threatened global food and energy security. It drove inflation to record highs, which for many people triggered the cost of living crisis. Estonia, like other Baltic states, was hit particularly hard. Being small open economies, they were particularly affected by related supply chain disruptions. Investors started to factor in geopolitical risks, affecting availability of foreign direct investment and funding costs. Or take inflation. The three Baltic states were among the worst hit in a recent inflation wave sweeping across the continent, with annual rates reaching about 20%. As a result, people's purchasing power was eroded. All this was only 1 year ago. Today, inflation rates in the Baltic region have fallen back to single digits and moved closer to the EU and Euro area averages. In Estonia, the inflation has come down from the peak of 25.2% in August 2022 to 5% this October. Still, inflation across the continent remains historically high, and for now, EU's economic activity is weak. We do, however, see some more promising signs for 2024. Labor markets remain strong. Both headline and core inflation continue to decline. Still, a growth outlook remains subject to exceptional risks and uncertainty. The European Commission will update its economic forecast next week. Looking ahead, our focus is how to best secure sustainable growth for longer term. This is where the Recovery and Resilience Facility comes into play. To keep the economy on the right track, member states must press ahead with carrying out reforms and investments set out in their national recovery and resilience plans. Provided that this is done properly and fully, the RRF should have a positive impact on all EU economies and societies well beyond its 2026 cut-off date. In the case of Estonia, Commission experts estimate the impact of Next Generation EU could lead to an increase of GDP of between 0.8% and 1.3% by 2026. After 20 years, Estonia's GDP could be 0.4% higher, which would translate into up to 4,000 extra jobs. As you know, the RRF is a performance-based instrument based on verifiable milestones and targets. As such, it contributes 953 million to make Estonia more resilient and sustainable, better prepared for the challenges and opportunities of the green and digital transition. Overall, Estonia is progressing well with implementing its recovery and resilience plan. It is an opportunity to boost the country's economic growth and create jobs. So let me return to the first RRF payment which Estonia receives today. It comes after Estonia successfully completed the first 28 milestones and one target in its recovery and resilience plan. Since Estonia has already received pre-financing, the payment amounts to 238.5 million euros. This covers reforms and investments in a wide range of areas. They relate to energy, the green and digital transition, labor market,
healthcare, green skills, innovation, transport, and also Estonia's audit and control system for implementing the RRF. For example, RRF funding will support the renovation of apartment buildings and small residential buildings. It will help to finance construction of the Tallinn Old Port tram line. This will boost sustainable transport in the Tallinn region by connecting Rail Baltic to sea connections with the Nordic countries through Tallinn Old Port. Let's not forget that Estonia was the first EU country to submit a modified recovery plan to reflect the ambitions of the REPower EU. As you know, REPower EU is the EU's response to the socio-economic hardships and global energy market disruptions caused by Russia's war against Ukraine. REPower EU is particularly important for Estonia in helping to move away from carbon-intensive energy systems and dependence on Russian energy supplies. The modified plan was adopted by Council in June. To accelerate the deployment and take-up of renewables, it envisages developing sustainable biogas and sustainable biomethane and further streamlining permitting procedures. Estonia has also addressed the challenges to diversify fossil fuels imports and ensure sufficient capacity of interconnections without using resources from its RRP. There is impressive regional cooperation to strengthen energy independence, boost decarbonization, and support the transition towards renewable energy. For example, Estonia managed to stop buying Russian gas by cooperating with Finland to put in place a floating storage and regasification unit. Work on synchronizing the three Baltic states' electricity grids with that of continental Europe is progressing well. Investments are on track thanks to major efforts made by Estonian, Latvian, Lithuanian, and Polish transmission system operators. The project will allow the Baltic region to regain full control of its electricity networks and strengthen its energy security. The three countries' agreement to bring forward the project completion date to February 2025 means that they can be fully integrated into EU's electricity grid almost a year earlier than first intended. On the social dimension, Estonia's plan reinforces its social and economic resilience. This is reflected in the launch of the reinforced My First Job scheme, adoption of the Youth Guarantee Action Plan, measures to boost primary health care and long-term care. Let me now say a few words on digitalization. Estonia's RRP dedicates 208 million euros, or 24% of spending, to its digital transformation. The entire amount is expected to be spent on efforts to achieve the digital decade targets. Estonia is well known as a European and global leader in digital public services, where it can serve as a good example for other EU member states. However, there is room for improvement in some other areas, such as digital skills and connectivity. Estonia is just above EU average for basic digital skills. However, it has made significant progress over the last 5 years, narrowing the gap between the percentage of enterprises providing ICT training in Estonia and the EU average. So this shows that Estonia is on the right track. I'm pleased to see Estonia's significant contribution to EU's efforts to reach the digital decade target on ICT specialists. The share of women among ICT specialists is among the highest in the EU. In addition, Estonia has the highest percentage of ICT graduates in the EU. On connectivity, fixed and mobile, digital infrastructure is key enabler for all components of the digital decade. However, at the outset of the digital decade, we are still far from achieving our digital decade connectivity targets. Here, Estonia should do more to boost its relatively low 5G coverage and incentivize the take-up of gigabit and 5G connectivity. That said, its coverage with fixed very high capacity networks and fiber to the premises has continued to grow steadily. Both are well above EU average. Ladies and gentlemen, the RRF is a unique and highly agile instrument. It was created as a recovery strategy in very difficult circumstances,
using structural reforms and investments as a way for EU countries to build back better for the future. It is also a unique chance to strengthen competitiveness, advance with Europe's economic and social convergence, and promote sustainable growth for a longer term. So, congratulations to Estonia, its government and people on all the progress made so far. I look forward to seeing Estonia carrying out its recovery and resilience plan in full in coming years. This will help to build a more resilient and competitive Estonia and benefit the EU as a whole. Thank you, and with this we are moving to the ceremony of symbolical handing over of the first RRF payment to Estonia of 238.5 million euros. So, congratulations. Inside there is no cash, but a document acknowledging the payment. Detailid kõik jäävad siia selle dokumendi sisse praegu peidetuna täpselt, aga palun proua peaminister ja härra Valdis Dombrovskis, olge head, võtke istet, me jätkame siit lavalt aruteluga ja räägime, kuidas ehitada konkurentsivõimelist ja vastupidavat Euroopa Liitu, Eestit ja milline on taasterahastu roll selles ja seda vestlust palun juhtima ajakirjaniku ja kirjastaja Hans H. Palun. Töötab. Good morning. I'm more than happy to be here to facilitate your conversation. Also, while the organizers asked me to do this, I'm a publisher and a journalist, they must have known that I have a somewhat intrusive style, the type of BBC hard talk, just in order to serve better with our audience to get the utmost information out of you. My first question goes to Prime Minister Kaja Kallas. Kaja, do you happen to know what is the very intimate link of Valdis Dombrovskis to Estonia? A very intimate one. I would say Andrus Ansip, but Mr. Valdis Dombrovskis years ago confessed to me while I was interviewing previous Prime Minister of Latvia for Latvian Delphi, one detail which he never had before revealed to the Latvian audience. Valdis Dombrovskis' grandmother is Herta Saar from Haapsalu city. Oh. Yes, whom Mr. Dombrovskis' grandfather, who was sailing seas, met in Haapsalu. Is this right, Mr. Valdis? Yes. Good. So apparently Estonia is a feeding ground for Latvian prime ministers because also, I mean, Kristianis is, I think, grandma was Livonian, so also speaking really? Estonian and. Okay. So the first question for both of you, maybe Kaja Kallas would like to be the first one to answer. We have been hearing encouraging details about how the Recovery and Resilience Facility is being adopted and what the sums are. We are not happy in Estonia that the sums happen to be smaller than we expected, but this is due to a very good reason. And what could be the obstacles on the way of pushing European economy to be more competitive? And my question particularly is there also some quiet protectionism happening within EU market? Kaja Kallas, be so good. Yeah, well, I think first of all, it is good that we have lessons learned from other crises and crises that we had before with the finance crisis and every crisis that we have had, we have built our lessons and resilience to go into next crisis on the lessons we learned from there.
Right now, of course, we have to put all those funds in practice, and there's a lot of questions around flexibility. But coming to your question, what concerns me the most on the European level is the protectionism in disguise. I mean, many big countries in Europe are only looking towards America. How do we compete with them? They come up with the IRA, and the reaction from the European side is... The Inflation Reduction Act is Inflation Reduction more than Act. 1.3 trillion. Yes. And more than 0.3 trillion US dollars. And the reaction from the European side is, let's allow more state aid. What state aid really means is that, you put government money into subsidizing enterprises, but you don't deal with the actual competitive problems that we have in Europe towards United States. And who wins from this is the richer countries. But even in the end, eventually the rich countries will run out of taxpayers' money to put into as subsidies in the companies. And so what we see on the European level is that we are like out-subsidizing each other, competing towards each other, which means that we are throwing the single market out of the window. And that is very problematic, because we have to build on our strengths. And what is the strength of Europe is the access to the single market. So there is not a single region in the world where you have 500 million people that you can, as a company, have a market to. So if we throw this out because you only see the competitiveness or competition with the United States, then actually we do more harm to Europe and European economy. Mr. Vice President, would you like to bring some particular examples of protectionism which you have been observing? First of all, maybe coming to this broader question, one can say indeed that this Inflation Reduction Act was also as some kind of a wake-up call in the EU, not only how to specifically deal with the discriminatory provisions in Inflation Reduction Act itself, but also look at the broader EU competitiveness challenges. And indeed, there are some long-standing challenges, like productivity growth in the EU is lagging behind productivity growth in US, in China, and other major economies already for decades. So there are issues which we need to address, and that's where indeed the range of initiatives come in, like our Green Deal Industrial Plan, Net Zero Industry Act, also elements which Prime Minister just mentioned, like temporary state aid frameworks, but where I think it's indeed a very valid point that we need to be careful with state aid, not to destroy the level playing field and cohesion within the single market. So that's why it's important that also these temporary state aid frameworks are accompanied with certain EU-level funding instruments, where some of this is reflected also in the midterm review of the EU's multi-annual financial framework, which we had put forward in June as European Commission, and we hope that member states will be able to finalize those discussions in due course. Indeed, it's something to closely follow, that it do not lead to distortions and correspondingly challenges to the cohesion within the EU. Could you still kindly bring some examples of protectionism which the EU is facing? You mean internally or externally? That's a very broad Whatever. question. Just be particular, please. Well, to be particular, we were just discussing the Inflation Reduction Act, which certainly has elements of protectionism, and that's what we have to deal with. For example, if US is putting in a number of industries domestic content, domestic assembly requirements, is discriminatory against EU companies, so we need to see how we are responding to these kind of provisions.
Kaja Kallas, would you like to add? Yes, I think in a broader sense, but we don't solve it here. Of course, in a broader sense, the agricultural policy is all about protectionism, actually, but this is a very big bite. I mean, our farmers say that they could compete if there wouldn't be so big subsidies on some of the bigger countries or older European Union countries, and that goes also outside. Of course, there is the talk about strategic autonomy in very many aspects, but we have to see that when we talk about strategic autonomy and implement it in a way, then it doesn't mean that we are actually just trying to, sugarcoat this or to do something undercover with this. And that's why I say that it's a protectionism in disguise. It's never, said out so loudly that this is what it's all about. Okay, just to return to the U.S. Inflation Reduction Act, which is more than $0.3 trillion. This also concerns supporting production in America of electric vehicles, of power generators of new generation. Chancellor Olaf Scholz has been addressing this issue while his visit to America. Also, some other European leaders. Have there been any effect to that? Do you think this is negotiable? So, also, Mr. Dombrovskis, could you please name some of the companies which pop up in your head, some European companies which have been announcing setting up new production facilities in the United States? Mm-hmm. Yeah, well, first of all, indeed, that's something on which we had been engaging with US intensively ever since adoption of this Inflation Reduction Act. Well, in terms of specifically electrical vehicles, well, we managed to land it in halfway acceptable solution through the broad interpretation of provision of commercial vehicles, which covers also electrical cars leased to private individuals, and this covers, according to the information provided by car makers, some 70% of the market. So there is something which is, as I said, halfway addressed. Then we are currently negotiating with US critical minerals agreement, which would allow us to have a free trade agreement partner equivalent treatment for the purposes of those critical raw materials and related value chains. Meaning non-discriminatory access also as regards those elements. There are some elements where I would say the outcome is not so satisfactory, like, for example, on domestic assembly requirements. There were ways for US in their guidances to have kind of more flexible, more light touch interpretation of what domestic assembly means, but US went for actually quite demanding domestic assembly requirements. So it's still certainly requires engagements with US. Well, I will refrain now from naming the specific companies. It's maybe for companies to comment their specific plans and whether they are related or not to Inflation Reduction Act. But I just want to highlight that just, if I'm not mistaken, last week we have published a report on impacts of Inflation Reduction Act on the EU economy. Of course, we are still in early stages, so probably it's a bit early to draw too far-reaching conclusions, but some first elements are already visible in this study. Okay. There's a member of your party, Kaja Kallas, Andrus Ansip, working as a member of Europarlament.
And Andrus Ansip 1 year ago was tasked to lead the initiative of European microchip production in order to face the competition from Taiwan, South Korea, USA. I know it doesn't concern directly your competences, both of you, but has anyone have heard what's coming out of it? It was been declared that 43 billion euros are going to be devoted to European chip production. Is this going to happen? Really? Actually, I must say I'm very surprised that Andrus Ansip is actually dealing with something related to the European Parliament. But that was this a is joint the first commission. time I hear it, really. So that is a big surprise to me. I only know that he's commenting on the domestic politics, but I didn't know that he's doing something. That is very interesting. I will look into it. He's actually doing something in the European Mr. Parliament. Dombrovskis, any comment to that? Or? Well, as regards those microchips, indeed, as you know, we have also our European Chips Act, and the aim is actually to double our chips production, indeed to have some more resilience of supply in case of certain disruptions. We are also coordinating this work closely with US. We will probably not achieve perfect complementarity of our efforts, but we also should try to avoid perfect duplication of our efforts, so to find the right balance there. And I would say, well, you mentioned this specific example on microchips, but it's across many policy areas where we are seeing this paradigm shift from moving, so to say, of efficiency-oriented supply chains to resilience-related supply chains. So this paradigm shift from efficiency to resilience does take place across different sectors. Okay. Mr. Vice President, my next question will concern China. And at first I will say that about Chinese chip production, which we very bravely indeed try to counter now. It's a brave attempt, at least from European side, to start our own really nano-small chip production on European soil. But the latest new Huawei telephone was reported to contain the type of very small nanometer chips which nobody even knew that communist China would be able to produce. They normally lag far behind as compared to Taiwanese good chips. But this fall, you made a visit to Beijing, to the so-called Chinese People's Republic. With China, which I was co-chairing with China's Vice Premier He Feng. And the basic issue which I was raising from EU side is the question of addressing the imbalance in our last year. Our trade deficit with China reached almost 400 billion euros. And okay, we're not seeking balanced trade with every country in the world. That's not the way international trade works. But you know, figure this size raises certain concerns, and we need to look what is going on. And correspondingly, we are focusing on questions on market access issues which European companies are facing to address this imbalance. And then we are looking on specific sectors ranging from agricultural, foodstuff sectors to cosmetics, to medical devices, to other. We have some outcomes in some of the sectors which we now need to follow up. And another point which I was raising with the Chinese counterparts was more horizontal question of data flows.
Because what is happening in China recently, they have passed series of legislations related to, well, national security, data flows, but which is actually complicating the life quite substantially for internationally active companies, not only European companies, but also even Chinese internationally active companies, because, well, data flows is integral part of doing business nowadays. And if there are requirements in Chinese law saying that, you know, companies need to seek permission of transferring important data abroad, but then nobody has defined what is important data, then there is certain difficulty. So we agreed also to have certain mechanism of engagement of providing more clarity to European companies how those data provisions are actually to be applied, hopefully in a workable way, and we did have a dedicated work stream specifically also in area of financial services as regards those data flows. So that was one horizontal issue which we had been raising. So in broad is how to address the imbalance in our economic relations. Well, negotiating in China has never been easy, has it? And I would like to ask Kaja Kallas maybe to add to this topic, keeping in mind that you have been bravely addressing the issue about aggressor Vladimir Putin's war mechanism, being still available to get those modern chips, optics, drones, whatever, through third countries. Would you have any idea how to make, how to implement some diplomatic force on China to stop doing that? Well, you know, the topic of China is very, very fascinating. I mean, when you bring in Russia, we have seen what, you know, building your dependencies on third countries who are not your friends brings about when we talk about Nord Stream, for example. But China is doing it in a more clever way. I mean, geographically, they are not the center of the world, but they have created a situation and by, you know, small steps are taking this, that they are the center of the world by, you know, technology and those little pieces that we have in our technology so that we can't really overlook them. It is not that aggressive as Russia has done it, and therefore it sort of goes under the radar. But we have to keep this in mind, and therefore we also have to look at the, you know, the public procurement rules that we have. I mean, how to reduce the dependencies on the third-party actors that are not friendly towards us. And there, I think, because every connection you have is somewhat makes you weaker because you're dependent on the other side. One side of the connection might also hurt you in this regard. When it comes to China and Chinese manufacturing, I think what the European Commission has done with addressing the issue of subsidizing of the electric cars, I think this is good to show that this is not equal footing competition that we have there really going on, and I think those little steps we have to take, but we shouldn't be naive. Also towards China and how they act. We have said on the European level and NATO's level, you know, China is not our adversary in some way, but we definitely have to, you know, bring our risks down regarding Chinese production, Chinese activity, really. Is it easy? It's not easy because they have you know, different types of ways to address this issue, and I mean, also when we compare, we are not we are democracies where you know, China is not operating the same way. That's no news. Let me
let me bring you a very murky and distinct example about what China is doing in order to facilitate the so-called double-use components to Russia's war mechanism. Not long ago, me and former Communication Minister Raivo Vare had a chance to interview European Commission Special Envoy of Sanctions, Mr. O'Sullivan, David O'Sullivan. So here's what he said. He has been traveling to Kazakhstan, Armenia, Georgia, United Emirates, Turkey. He's going the third time because he's seeing that this type of double-use products still are flowing through Turkey. But then, when we asked the question from the special envoy, which percentage of those very smart pieces of technology are flowing to Russian Federation through the so-called People's Republic, he said it is 78%. So naturally we asked, have you been visiting Beijing? No, I haven't, Mr. Sullivan said. Are you planning this year? No, I'm not. And that's because Vice President Valdis Dombrovskis just lately was in Beijing. So, Mr. Dombrovskis, did you also address the problem how China, as a third country towards the Western coalition, is facilitating this huge amount of technology which is enabling the aggressor's war mechanism? Did you or did you not address this issue? And if positive, then to which results? Well, indeed, I did raise this issue in my engagements both with Vice Premier He Lifeng and also with Commerce Minister Wang Wentao, highlighting once again the priority list of the dual-use items, which is agreed between EU, US, and some other countries, and calling Chinese out. Although China also produces a lot of them by themselves. That's why I was mentioning this priority list. So those are dual-use items which we see as a priority to make sure that they are not going towards Russia, because those are items which we then see in Ukraine battlefields, and kind of calling for a greater cooperation in this regard. I would say there is some willingness from China to engage on this. Of course, we'll have to see what it will mean in terms of practical implementation. I also highlighted that, for example, EU has already blacklisted 3 Hong Kong-based companies which were involved in those kind of transactions where those dual-use items were ending up in Russia, and stand ready to blacklist more both China and Hong Kong-based companies if we do not see action from Chinese side. Of course, there it's worth noting that there are 2 elements, and this kind of blacklisting of companies may be more effective against the question of sanctions circumvention. It's really less to do with so-called backfilling, where other countries, including China, are providing items which may be replacing Western supplies of those dual-use items. Okay, I think Mrs. Prime Minister would support the idea which we presented to the Special Envoy of European Sanctions. And the idea would concern your area of activities, Mr. Dombrovskis, because this concerns the euro. And one of your tasks, as I understand, is to enlarge to promote the euro turnover, of euro currency. And the question was that, understandably, the US sanctions are much more up to the point, because the United States uses a mechanism which the European Union detests.
it's being called, and you as a lawyer will understand it, extraterritorial measures. The US famous Department of Justice, which has a small department called the FBI, is able to sue anyone, anywhere on the planet for breaching the US legislation. Of course, the US is not in a position of forcing foreign citizens to comply. But here's what they tell to, for instance, the large European financial institutions, Swedbank and Danske, which have been committing the biggest money laundering operations so far in European history. They say that we are not in a position to force you to follow the US legislation because you are a foreign country. But in case you would like to prolong your commercial activities, we would ban the access to US dollar for your company, which of course means the end of any financial company or any Turkish trader who is facilitating microchips or military optics to Putin. So what do you think, Kaja? Would the Eurozone, which Estonia is proudly a part of, would the Eurozone countries be able to use the same sanction as a whip? You stop facilitating the dual-use products to Russia, otherwise you lose the access to euro currency. First, Mrs. Kaja, and then Mr. Valdis. I totally agree that we have to think outside of the box, thinking of different means that we can use in order to pressure Russia to stop this war, and or the oligarchs or people who are dealing with Russia either directly or indirectly. I mean, this is also in relation to the use of frozen assets, for example. And the argument contra it is that because you have the central bank assets, then it will weaken the euro because nobody trusts the currency anymore. Right, that's quite another question. Yeah, but no. But it's tied to your question because it's a similar thing. Kaja, I'd like to take this separately, but just you will be voting for using the denial of access to euro currency as a punishment. Yes, but the worry why I'm bringing this example is that in terms of international arena, dollar and euro is not, they are not on equal footing when we look at the use of the currency. Yes, the reserve currencies, the proportion of reserve currencies, of course. So that is the problem. So should we or shouldn't we force our EU sanctions with the help of threatening to cut the access to euro for those third country companies who are in breach of our sanctions? As I said, I support everything that is working, but to be very realistic, as I am around those tables where those discussions are, I'm not very optimistic that that's going to be put into place. Okay. Mr. Dombrovskis, when we asked this question from David O'Sullivan, his answer was just shocking. He told that, well, I honestly don't know how it would work. I don't know, said the chief European whip of implementing our sanctions. Do you have a better answer? Well, first of all, maybe in defense of David O'Sullivan, his responsibility is to deal with sanctions implementation, meaning implementing of those sanctions which are decided, not those sanctions which are not decided. So I think it's possible that he is not aware of all the details of sanctions which are not decided.
So that's, I think Prime Minister already responded to this question that to agree on sanctions, we need unanimity of member states. And already when we are dealing with the topic of, for example, use of frozen or immobilized Russian assets, those concerns of role of euro and so on are actually surfacing among a number of member states. So currently the Commission is still working actually on this proposal on how to use for using of proceeds from immobilized Russian assets to support Ukraine, and I hope we'll be able to put forward this proposal soon. Really? The work is ongoing. Of course, it also requires, so to say, support from the EU member states that they are putting forward the proposal. In a sense, halfway is confident that it's actually passing the member states. That's why we put forward the options note on how this could be done already in September, and that's currently being discussed among member states. There are other financial sanctions which we are already using, like the SWIFTing of financial institutions, or just outrightly blacklisting certain third country companies. I already was mentioning some Hong Kong-based companies, but there are also, for example, certain Iranian companies which are blacklisted, which were linked to this supplies of Shahed drones to Russia. So there are also certain ways how we can exercise influence on third country companies. But of course, to the extent possible, we are trying to negotiate with the third countries of concern and try to reach a cooperation for those countries, because they are legally not obliged to follow our sanctions. So there are certain means of persuasion which we can use, but if we can get engagement and certain commitment of countries themselves, or would not be willing to use them, so let the Americans do it. They are exterritorial, they are aggressive, and I hope they are efficient. We will see after Chinese President Xi will meet Joe Biden in the very soonest future. Here's a question which I thought would be a perfect fit for you too. It's a question about Ukraine. It's a question about the blocked reserves of Russian central bank, which should be there in the volume of 300 billions. It's a huge sum. It's not 300 millions, but billions. But evidently, even the members of the Western coalition, keep aside Belgium and Canada, they are not even willing to report how much money of the aggressor central bank have they been effectively blocking. So, Kaja Kallas, you were boldly talking about confiscating the aggressor's foreign reserves 1 year ago. This was a wish which you expected to turn into reality. And this was shortly before the 30th of November last year, when President Ursula von der Leyen expressed just the same. We have been able to block those billions, however much there are, and the idea is to direct them to Kiev for recovery, just for recovery. That's a good idea. 1 year has passed. Mm-hmm. What do you think, what's wrong with this sanction mechanism of the Western coalition? I understood, we all understood, that even before the war, the great European war broke out, the Western coalition was threatening Putin that you will see sanctions which the world has never seen. We will turn ruble to ruble, which is what President Joe Biden said. Well, European Commission, also European Council, and also the US Congress has huge legal support bureaucracies. So within 2 years, no decision has been made how to use
those billions which Ukraine is just crying for. At the same time, I understand that the Recovery and Resilience Facility of the EC was been financed by Eurobonds. Issue of Eurobonds, quite unprecedented. So Kaja Kallas first, and then Valdis Dombrovskis, who also, by the way, has been serving as European Commissioner of Finance. Would you be able to see this as a solution to directing arrested or blocked Russian reserves to Ukraine when we, as Europe, pledge those amounts, those millions on the accounts and issue Eurobonds? So Russia will fully maintain their claim to this money after the war comes to the end. Is it a good idea? This is what we have done in Estonia. We did the law because in Hague there is a registry for the war damages that is kept every day, all the damages that Russia is causing. So Ukraine has a legitimate claim towards Russia of those damages. Now we have the assets of Russia and the oligarchs that have, oligarchs that are sanctions, which means that this tie with the regime has already been established. So we recognize the legitimate claim that Russia has towards us. So now we make a settlement of those claims. We don't say that we are confiscating the funds or the assets, but we are saying that, yes, if you pay all the reparations to Ukraine and there is something left over, we will give you this back, or Ukraine will give this back, because we have made a settlement there and you can ask this there. And we have, can I say it's bulletproof? Of course, as a lawyer, I know that nothing is bulletproof. I can also... You mean our proposal? Yeah. But on the European Commission side, I've been pushing this also. What the argument against this is that, there is the right to property, but that has already been breached by the sanctions. So we have to think how we can use the assets of Russia in favor of Ukraine, and therefore I continue pushing this. Valdis Dombrovskis, isn't our Prime Minister being very distinct and innovative here? How is her idea? Did you think the same? Why is it not moving anywhere? Well, first of all, I would outline three elements. So first, we already discussed this work which is currently ongoing on Commission's legislative proposal on use of proceeds from immobilized Russian assets to support Ukraine. Second, actually something practically is already happening. For example, recently Belgium, where bulk of the funds took a decision of using or taxing... This is not talk about the big body on those billions. This is just, as you mentioned, the proceeds. Yeah, but anyway, it's already taxing the proceeds from the Russian assets, and using this money for Ukraine is already generating some revenue stream. And then I would highlight another element, which is G7 decision that Russia will only be able to get its immobilized assets, including central bank assets, after reparations to Ukraine have been paid. And that's, I think, kind of maybe Estonia, with a proposal where Prime Minister just described, is making already next step in this regard, but this G7 decision of not unblocking those assets as long as reparations are being paid is a first step in the same direction. So, just a shame it takes so long while Ukraine is bleeding. One last question about Ukraine. Ukraine's state budget is in the amount of about 56 billion euros, out of which Ukraine itself can provide just 16 out of 56. For the rest, they are looking for Western help, and they have been receiving
Western help until Congressman Mike Johnson took over the Speaker's position in U.S. Congress. And then the MAGA fraction, as I understand, is telling that, yes, they are going to support Ukrainian war effort, but no, they are not happy to sponsor Ukraine's state bureaucracy. Also, the salaries of the teachers, the medical workers, Zelensky's big administration, and so forth. What happens if the US doesn't come with the money to support Ukraine state budget, and the EU has to put, well, in unison of maybe Australia, maybe Canada, to put up the 40 billion? Are we able to do this? Are we able to fulfill the gap within Ukraine's state budget without the United States? First of all, if we are talking this year, one can say that the financing gap for Ukraine for this year is broadly covered, and our macrofinancial assistance plus program, 18 billion euros, is on track. We already disbursed 15 billion, and I think things are on track for remaining two disbursements of remaining 3 billion euros. For the next year, or rather next 4 years, from European Commission side, we have put forward a proposal for Ukraine facility of 50 billion euros, and I would say the first issue is to make sure that EU member states reach agreement on this quickly, because we are already in November, and Ukraine needs this money as of beginning of the next year. So indeed it's important that those discussions among EU member states are being finalized, and the money from EU side is available, and I would say that covers a substantial part of Ukraine's financing need. Of course, US is an important donor, so we do hope that US at the end of the day will also provide their part. We had been raising it obviously with our US counterparts. I personally had been raising it with Janet Yellen, US Treasury Secretary, and well, she was reassuring that they are confident they will find ways how to ensure that this financing to Ukraine is flowing, and also contributions from other donors and from International Monetary Fund. So in a sense, it's indeed, it's a collective effort where I would say the Western democratic world in very broad sense, because not all of those countries are Western, should work together both to support Ukraine and to put pressure on aggressor Russia. Fair enough. Just before I let you go, would you please give one good note about what European Union is good at? I will begin with that. According to what former transport director of Euro Commission, Mr. Hololei, told, that our trains, I mean Siemens and those French one, Alcatel, I believe it was, are the best. Our trains are best. They by far exceed the American trains, and the Chinese lag back also. Our trains. What is good? What would we be boasting with? Kaja, please. We have good people, we have smart people, and we have to do everything that this smartness stays here. Exactly. Mr. Vice President. I would argue that actually there are many things, but I would highlight actually Europe's unique model of a social market economy, which I think it's serving as well, and probably makes Europe the best place in the world to live and work in. So I think we need to build on this strengths of our model of social market economy. Thank you. Don't those fine Baltic politicians deserve a good applause? Thank you. Thank you, Valdis. Great to meet you. Jaa, aitäh.
aitäh selle debati eestvedamise eest ja enne veel, kui me läheme tagasi roheinvesteeringute juurde taastekavas ja Repower EU juurde, siis paar videot ja pilti sellele teemale taas häälestamiseks. Tere, minu nimi on Ivar Kruusenberg ja ma olen ettevõtte PowerUp Energy Technologies tegevjuht. Vesinik on ütlemata oluline energiakandjana, kuna vesinik on üks ainsatest headest alternatiividest fossiilsetele kütustele. Vesinikku kasutatakse tänapäeval peamiselt keemiasektoris ja metallitööstuses, näiteks redutseerijana. Aga tõusev trend on kasutada vesinikku transpordisektoris, näiteks rongide, autode, busside ja teiste sõidukite kütusena. Nagu öeldud, vesinik on üks ütlemata hea energiakandja. Seetõttu, kui me asendame praegu kasutusel olevad fossiilsed kütused vesinikuga, siis me suudame vähendada tunduvalt nii CO2, nokside, sokside kui teiste peenosakeste hulka õhus. Rohevesiniku tootmine on kuskil hinnaskaalas 2,5 eurost kuni 6 euroni. Ja selle hinnaga me suudame vesiniku tanklates müüa sellise hinnaga, et ta oleks konkurentsivõimeline diisli ja bensiiniga. Ja ka kliendile 100 kilomeetri läbimiseks näiteks kuluks täpselt sama summa, mis praegu on bensiiniga sõitval autol. Eestil on väga suur potentsiaal rohevesiniku tootmiseks, eriti kui meil õnnestub üles seada tuulepargid ja veel enam rakendada päikesepaneele energia tootmiseks. Ja, millises seisus me oleme ja kas see täna kõne all olev taasterahastu ja Repower EU selle sees on meid toonud lähemale rohevesinikule või mitte. Juba jõuame arutada järgmises vestlusringis. Ma ootan mingit sellist selget signaali, kas meie üks külalistest, kes oleks pidanud täna siin saalis olema, on kuuldel. Ma loodan, et on. 4 guests were scheduled to participate in our next conversation, but the situation has been changed, and I'm so sorry that you, Matthew, can't be here with us in Tallinn today, but I hope you're doing well, and we will see you soon in Tallinn. Hi. Good morning, honourable ministers, colleagues, friends, ladies and gentlemen. Yes, indeed, I'm delighted to be with you today, and I'm sorry it's only a virtual presence, and I'm looking forward to a real vivid exchange of views in this really well thought through and well put together conference that you put on today, focusing on how the European Repower Plan can reduce our collective dependency on fossil energy sources, particularly, of course, from Russia, and stimulating our renewable energy uptake. I'll try to be as short as possible because it's very painful listening to people speaking too long online. I know that. I'm really sorry I can't be with you in person. My back flared up at the end of last week and I took the decision it was unwise to travel. It's better now, but I'm sorry I can't be with you. To recall briefly what we know in terms of the big picture. We have the European Green Deal, our overarching policy priority as the Commission, focused on delivering climate neutrality by 2050. Then post-COVID, we have the next generation EU recovery instrument promoted through the Recovery and Resilience Facility. And then in 2022 comes the Repower EU plan, the EU's energy response, if you will, to the shameful war of aggression waged by Russia against Ukraine, with its knock-on impact on energy, focusing on rapidly reducing
our dependence on Russian fossil fuels in different ways, by saving energy, by diversifying our supplies of energy, and by fast-forwarding the clean transition. So, if you like, short, medium, and long-term policy focuses. In the short term, under the Repower Plan, the Commission proposed several emergency regulations which have been agreed and implemented in record time by the Member States, by the Council. It's worth pausing just for a moment on that. People were surprised at the extent of the EU's unity and the speed of the EU response. And I think generally this has been viewed as very impressive, not just by the Commission, but I think collectively we've done, I think, a good job. We've also collectively achieved, broadly speaking, our short-term objectives under Repower EU. Taken together, the different emergency regulations we adopted last year contributed to lowering the gas prices, which at the height of the crisis went higher than 300 euros per megawatt hour. They're now down to about 40 euros per megawatt hour. It's still roughly twice the pre-war levels and fluctuating. So we're not out of the woods. There's no room for complacency. In slightly more detail, what have we done in terms of diversifying energy imports? I know it's a particular interest in Estonia, of course. Russian gas supplies have plummeted from 155 billion cubic meters per year before the crisis to around 40 billion cubic meters today. Pipeline gas from Russia has gone from around 50% of our overall gas supplies to less than 10%. This has been achieved by a very rapid collective outreach action with international partners, helping the EU to bring in additional liquefied natural gas, LNG, and gas pipeline imports from non-Russian gas sources by around an additional 70 BCM in 2022. We set up at great speed, and this is my day job, if you like, the EU energy platform, which has contributed significantly to EU diversification plans via this outreach effort and via demand aggregation as the first steps towards joint purchasing. We've had, in fact, 3 successful tendering rounds over the course of this year, resulting in aggregated demand of around 45 billion cubic meters, receiving supply offers of more than 50 billion cubic meters, and we've matched around 35 BCM, partially or entirely, between supply and demand. We have 170 companies involved, and I think taken together, this degree of reaction shows that this is a potentially very effective tool in leveraging the EU's political and marketing weight. And it's interesting in the context of the ongoing negotiations on the proposed hydrogen and decarbonized gas market package, the co-legislators are discussing how to prolong what we call aggregate EU, which is this mechanism for purchasing gas beyond 2024, and even expanding this mechanism to other products such as renewable hydrogen and other renewable gases. The second thing we've done, of course, is gas savings, reducing the energy we spend. We saved in the EU 18% of our gas consumption over the year from August to August 2022-2023, exceeding, in fact, the 15% target set out in the regulation that we agreed at great speed in July. In Estonia, you managed to do a 36% reduction. This is remarkable. Taken together across the EU, it corresponds to saving around 70 billion cubic meters of gas. Interestingly, around about the same amount of gas we brought in, additional gas from other sources, we've also reduced by an additional 70 BCM our consumption. And then perhaps most importantly, in terms of this conference, we've accelerated our clean energy transition. 2022 saw a new record in the deployment of renewable energy sources. We saw a 45% increase in wind capacity installation, 47% in solar, and 39% of heat pump sales. Someone in Poland told me that buying a heat pump had moved from being an idiosyncratic energy fad to becoming a patriotic duty. And I note that nearly 22,000 heat pumps were sold in 2022 in just Estonia alone. With all this together, our winter preparedness for 2023-24 is now well on track. Storage is an important component of that. Our storages are more than 96% full, and European traders are interestingly now injecting
gas into Ukrainian storage, more than 3 billion cubic meters. Most of the member states have now submitted their updated preventive and emergency plans and will be chasing the others who haven't yet come through. Before we move on to the medium and longer term, let's just recall we are still not out of the woods again. We're still dependent on continued supplies of LNG. The terrible war now that's breaking out in the Middle East has seen a short flow coming from Israel to Egypt, with the potential for less LNG coming to the European Union. We're still dependent on avoiding a terrible winter, which could dramatically increase our energy consumption. And of course, if the Russians were to decide to cut off the remaining supplies, as I mentioned, around 40 BCM, that could also pose big short-term problems. So we've got to keep up our efforts in the short term, but we also have to plan ahead for the medium and longer term. And I think for the medium term, that's where the recovery and resilience plan and facility really should be seen. To remind ourselves, it's financed with 22 billion euros in terms of grants, and member states have requested an additional 127 billion in terms of loans to finance their amended RRPs. And taken overall, about 40 BCM is allocated to energy measures. All of this is helping companies to base their energy consumption for the future on renewable sources, to divest from fossil fuels. We've got to make it quicker and less complex to get permits to invest in renewable projects. We need to give a big push to invest more in solar, in hydrogen, in wind, in bioenergy, and I'll say more about all of those. In Estonia, through the repower elements of the Recovery and Resilience Fund, we're looking at massive increases in renewable deployment, for example, in 3 areas: reforming the legal environment for permitting to ease wind energy deployment, investing into the grid, reinforcing Estonia's capacity to host more electricity coming from renewables, investing in and increasing our production and uptake of sustainable biomethane, which is a very interesting fuel because that can plug straight into the gas grid. Taken together, these measures complement really the energy-related component of the rest of the Recovery and Resilience Plan, which of course predates the war, supporting companies to switch from fossil fuels to renewables, alleviating height restrictions for wind turbines, supporting households in renovating their homes. You've heard me say already, I think twice, that we're not out of the woods. The worst effects of the crisis may be behind us, but there is no room for complacency. And this applies also for the longer term. Our energy markets remain vulnerable. We've seen coal coming back in some cases. We've seen fossil fuel subsidies actually increasing during the crisis. Inflation is still high. Our critical infrastructure needs protection, including from the risk of sabotage. And more widely, I think we need to reflect on the impact of the crisis in terms of our dependence on less reliable sources, not just of gas, but of critical raw materials in terms of the entire supply chain. So we need to continue to ensure affordable, reliable, accessible energy for households and industry, and bolstering our industrial and economic competitiveness to remain a key global player. I think the last 2 years really demonstrate the importance of scaling up our manufacturing capacity in net zero industry in terms of strengthening our competitiveness. And just a few quick words then on those reforms that we propose to increase manufacturing capacity inside the EU, complemented by measures to better address market distortions by non-EU countries, because we need to develop that strong European clean tech industry in terms of our future. It's about securing access to decarbonized energy for the longer term. There's a real risk that we replace our dependency on fossil fuels with new dependencies in clean technologies such as wind turbines, electrolyzers, batteries, solar PV, heat pumps. The supply chains of these technologies depend heavily on critical raw materials. Hence, these 2 respective legislative proposals, the Critical Raw Materials Act, the CRMA, and the Net Zero Industry Act. These are very complementary in their scope. They address, in the first hand, under the critical raw materials, mining, refining, and recycling of raw materials, while the Net Zero Industry Act focuses on the next steps in terms of the value chain, manufacturing our clean technologies and their different components. So just very quickly to conclude, and then looking forward to joining this panel discussion, I will stop in a moment.
with just one or two words, well done in Estonia on your recovery and resilience plan as modified and with its new repower chapter. It's well balanced, it's well adapted to what we see in a shared way as the challenges and opportunities you face. We think you've really taken account of our comments in terms of the recommendations we've made through the country-specific recommendations. So thank you very much on that. We'll use the national energy and climate plans, which you've circulated a revised draft of your plan there in August. Thank you very much for that too. That's the key backdrop for implementing the RRP in the future. And last message, if I may, whilst we're talking here about today, the RRP, let's not forget the Just Transition Fund, which in Estonia is called the Estonian Territorial Just Transition Plan, where substantial sums are coming, 340 million euros for Estonia to address your phase out of oil shale, for example. And in the future, the Social Climate Fund, which will bring from 2026 onwards an additional 65 billion euros to the pot. So there's more coming in this sense. And I really congratulate Estonia from seizing the opportunity that comes from this terrible war, because Estonian citizens stand to benefit directly from it. Thank you very much. And I'm going to listen in hard and very happy to take any comments and questions at the end. Yeah. Matthew, thank you for this quick overview and putting us in a bigger picture. Läheme siit edasi lavalt nüüd siis eestikeelsena ja palun siia lavale vestlusringi kliimaminister Kristen Michal, tema kõrvale Utilitase esindaja Rene Tammist ja Bioforce OÜ esindaja Siim Tenno, palun. Võite korraks tervitada ka isegi, on hea sellisel külmal ajal nagu kindla sammuga tulla lavale. Ja võtame kohe istet ka oma Kristen Michal, alustaksin kõigepealt päeva esimeses pooles natukene nende numbrite poolega ja võtaks teemaks nii taastekava kogu rahastu, aga selle sees siis Repower EU ka veel eraldi. Et siin, kui selle programmi tutvustuses näidati, siis tundub, et see meie peamine väljakutse on see 18%, mis me oleme praegu suutnud realiseerida plaanides. Et kus kohas me valitsuse nägemuses oleme hetkel, 82% järelikult on veel minna, aasta 2026 on kohe hetke pärast ülejärgmine aasta. Jah, on kohe ülejärgmine aasta, et mina oma valdkonnast pigem kirjeldan seda, et eks siin on mainitud ka, mis on meie valdkonna need suuremad panustused, aga ma kõigepealt ütleks sissejuhatuseks seda, et enne ka siin nurga taga või siin samas kõrval Rene Tammistiga arutasime, et ega kliimapoliitikat või üldiselt kogu Euroopa Liitu on ju hulk inimesi, kes ütlevad, et see kõik on väga halb ja et muutus ja me ei peaks sellega kaasas käima, aga kui nähakse praktilisi asju, siis tullakse sellega kaasa. Ja meie valdkonnas näiteks on need samad investeeringud vesinikku, investeeringud tegelikult võrkude tugevdamisse, investeeringud salvestuse pilootprojektidesse, igale poole kümned miljonid tegelikult, mis on sellest välisrahastusest. Ja see tegelikult on suunatud kõik lihtsale asjale, et Eesti inimesed saaksid soodsamalt ja puhtamat energiat, majanduse konkurentsivõime kasvaks. Ja ütleme nii, et järgmine minu meelest selline suur eesmärk, mis meil tervikuna Eesti riigina ja kus ütleme täitevvõim administratsiooni poole pealt, ettevõtjad erapoole pealt ja kõik ühingud, huvirühmad kolmanda poole pealt on ikkagi see, et me saaksime ka mitte loodud ainult need võimsused, vaid ka nende võimsuste vastu siis uued kõrgema lisandväärtusega konkurentsivõimelised, ekspordivõimelised tööstused, teenused samamoodi. See kindlasti on, ma arvan, meie jaoks nagu kõige suurem väljakutse numbrite kõrval ja tervikuna loomulikult Eesti on üldiselt olnud ikkagi nii avaliku raha panustamisest esimeste hulgas Euroopa Liidus kui tegelikult ka tublimate hulgas nende rahade ära kasutamises, aga ma ütlen nii sissejuhatuseks, et ilmselt tasub ka hästi palju väljapool võib-olla seda saali ja seda foorumit kirjeldada ka seda praktilist kasu. Esimene lihtne kasu on tegelikult kindlam energiavarustus, soodsam
puhtam, parem elu ikkagi tulevikus ja tulevikus ka tõenäoliselt lisandväärtuse kasv, sest võib-olla keegi kuskil on näinud hindade langust. Mina väga ringi liikudes Eestis ei ole seda märganud ja kui hinnad ei lange, siis järelikult lisandväärtus peab kasvama, kui me tahame paremini elada. No, tuleme selle juurde tagasi, et mismoodi seda siis paremini saavutada ja kuna on laval 2 näidet, siis haarakem siin sõnasabast ja vaatame need näited üle. Alustame, Rene, kõigepealt siis Utilitasest, Utilitas Wind. Mille jaoks te läksite kõigepealt üldse raha küsima ja juba ette ütlen ära, et 2 projekti on ka need, mida te olete siis selle programmi raames teinud. Kumb Utilitase vaates tundub olulisem? Jaa, et tõepoolest pean austatud ministriga siin nõustuma, et taasterahast on osutunud heaks ja vajalikuks meetmeks selleks, et neid ettevõtete investeeringuid kaasfinantseerida. Ilma nendeta me neid investeeringuid väga suure tõenäosusega ei oleks teinud. Ja ei kavandaks täna ka, eks, et ühe osas, ehk siis, kui nüüd rääkida siis laiemalt Utilitase tegemistest, mitte ainult tuuleparkidest, siis soojussalvesti, selles osas on ka juba positiivne otsus tulnud, salvesteid on ka 3 Raplasse, Jõgevale ja vahepeal käib see heli ära, aga soojussalvesteid on plaanitud siis 3 kokku, ütles Rene. Ja me näeme tegelikult seda skeemi ka, et millisena see soojussalvesti, millisena ta välja jääb joonise peal. Mida ta seal siis salvestab? Ma saan aru, et see suur pütt on miski, mis seda salvestust tegema peaks. Ongi tegelikult üks suur pütt. Et selle siis mõte on see, et jääksoojust ja siis samuti koostopmisjaamades, katlamajades toodetud soojust hakkepuidust siis suunata sinna salvestisse, suurde pütti ja siis selle abil lihvida tarbimistippe. Et kui on siis see hetk, kui sa peaksid hakkama tipu katmiseks tänases tehnoloogilises võtmes gaasijaama, gaasikatlamaja käivitama, siis sa võtad tegelikult selle sooja vee sellest salvestist. Ja see võimaldabki siis esiteks tarbimistippe taastuvate allikatega lihvida, teiseks vähendada gaasi tarbimist, see on üks väga suur Repower EU eesmärke ja ka tegelikult oluliselt optimaalsemalt käitada siis neid taastuvenergia tootmisvõimsusi, mis meil on täna nendes piirkondades paigaldatud ja see omakorda tegelikult parandab nende tootmisseadmete töökindlust. Nii et neid häid aspekte on päris palju. Ilma siis taasterahastu kaasfinantseerimiseta me ei oleks saanud neid investeeringuid teha. Aga miks selle juurde kohe tuleme, sest et mulle tundus, et Siim ka siin noogutas seda kuulates vahepeal ja sellest tahaks eraldi aru saada, et miks me ei tee asju, mis on justkui kasulikud, ilma siis väljast tuleva raha abita. Teine projekt ei ole nüüd, on täiesti teistsugune, teine lähenemine ja on seotud vesinikuga. Mis projekt see on? Ja, et vesiniku osas juba ka tegelikult Ivar Kruusenberg, minister ja siin ka eelkõnelejad mainisid siis tervikahela meedet 50 miljonit, kuhu me oleme tänaseks esitanud taotluse ja hetkel siis ei ole veel teada on, et millised projektid on sellest saanud finantseerimise. Eks sa ju nagu mõjutad praegu komisjoni, kes seda otsustab siin natukene, et tahad öelda, et seda võiks ju ka kohe võtta. Aga loodetavasti siis leiab ka see taotlus positiivse vastuvõttu. Ja nüüd... Me näeme siin tanklat, aga mis selle taotluse sisu siis on? Jaa, taotluse sisu on siis meie energiatootmiskompleksi Väost Tallinnas ja tegelikult Tallinna külje all täiendavalt siis rajada 1 megavatt elektrolüüserit, vesiniku tootmisseadet ja siis täiendavalt ka siis lisada 1 tankla ja ka siis vesinikusõidukeid lisada. Ja see investeering tuleks siis lisaks
juba järgmisel aastal rajatavasse vesiniku tootmiskompleksi koos 2 tanklaga. Ja siis nendest konteineritest, mis te seal nägite, korraks pildil on siis vesiniku tootmisseadmed, ühes konteineris siis elektrolüüser, gaasiseparaator, puhasti, teises trafoalaldi, samuti siis veepuhastusseadmed, jahutusseadmed ja siis selline väiksem konteiner, mis seal pildil oli siis kompressor ja siis praegu hetkel näete visuaalis vesiniku mahutit, millega siis on võimalik seda vesinikku transportida teise tanklasse või siis järgmistele huvilistele, ja siis tankimislahendust ka. Ehk siis sisulises mõttes, kui ma saan õigesti aru, et see on siis tingimusele, et see otsus tuleb, on siiani Eesti suurim vesiniku tootmise ühik. Ja, et see on siis mõeldud siis selle kavandatava vesiniku tootmiskompleksi laiendamiseks ja siis täiendavalt ühe tankla lisamiseks ja sõidukite soetamiseks. Siim, Bioforce on siis biogaasi tootja ja siin selle juures on oluline kohe öelda, et biogaasi tootmise jaoks ei ole te toetust saanud, vaid saite mille jaoks? Ja, et me igapäevaselt toodame siis 2 tootmises, Aravetel ja Ebaverest toodame biogaasi, millest siis edasi toodame biometaani, mis siis praktiliselt 100%-lises mahus jõuab siis täna Tallinna bussidesse, et toodame siis transpordikütust, aga siis ühesõnaga sealt siis ütleme taastefondi rahadega siis mõtlesime, et teeme ühe sammu edasi, et see biometaani nii-öelda tootmine ja transportimine ja kasutamine täna juba käib, aga siis ütleme, jäi siis võib-olla ise natuke julgust väheks või siis ütleme, Excelit oli vaja järgi aidata ja küsisime siis toetust biometaani tootmisest tekkiva CO2 veeldamiseks. Ehk tekib veel, ütleme siis teine tooteliik, et kui täna siis tegeleme metaaniga. Me saame korraks seda skeemi vaadata ka, millisena see teie terviklahendus ja protsess välja näeb. Siin on nüüd ingliskeelse kirjeldusena see kõik peal, mis tegelikult tähendab seda, et see CO2 siiamaani on olnud selle tootmise kõrvalprodukt kogu aeg. Nüüd te lihtsalt püüate selle kinni ja veeldate selle. Et siin on näha, et üks on siis see roheline ring, on siis täna siis selline kogu selline biogaasimaailm ja see hall on siis täna see, et võtame maapõuest ja seda tagasi ei pane, et CO2, et siis see roheline ring tegelikult on täna ikkagi nii, et paneme ka selle taimesse tagasi ja lehm sööb selle uuesti ära ja ühesõnaga see roheline ring üldpildis on enam-vähem selline, mis ei tekita lisakoormust meie planeedile, aga ka selle biometaani tootmise siis kõrvalsaadusena, et meil jalajälg läheb veel paremaks, siis me püüame ikkagi selle CO2 ka kinni. Kus te seda kasutama hakkate? Kes selle CO2 klient võiks olla? Sest et veeldatud kujul ta juba on miski, mida tegelikult saab kaubastada. Jah, ütleme täna siis ta on selline tööstus, päris erinevate tööstusharude üks osa või komponent siis ka keemiatööstuses, toiduainetööstuses. Võime korra seda järgmist slaidi ka vaadata, et seal on ka nii-öelda erinevad kasutusvaldkonnad, et täna, kus me oleme, on see punane ring ümber, et me saime selle CO2 kinni püütud või saame siis järgmise aasta lõpuks, et täna siis tegeleme juba ehitusprotsessiga ja lubadega, et me ise näeme, et meie elu läheb veel põnevamaks, et siin on näha, mida selle CO2-ga edasi teha, et siin on erinevaid sektoreid, erinevaid valdkondi, ma ei tea, paneme CO2 vesinikuga kokku, saame metanooli, saame uuesti metaani teha, ma ei tea, Coca-Cola sisse panna. Ma näen ka seda siin serva peal ikkagi see, mis lehmast tuleb, käib jaamast läbi ja Coca-Colaga minuga jälle uuesti edasi. Ring käib. Ring käib, selge, ring maja. Ilma nüüd naljata, tuleme selle juurde, väga huvitav skeem kindlasti ja palju rohkem ja sisulisemaid kohti kindlasti ka CO2
kasutamise kontekstis kohe tuleb meelde, kuidas me räägime sellest palju ka Narva valguses ja seal põlevkivi põletamisel selle CO2 püüdmise võimalusest, aga jätame selle sinna praegu. Te mõlemad ütlesite, et seda Excelit oli vaja kaasa aidata. Miks? Et kui see on nagu loogiline asi teha, eks, miks see Excel seda siis tänases majanduspildis kokku ei vii? Miks selle jaoks on vaja fondi raha juurde tuua? Siim? No meie valguses on lihtsalt see, et kui me müüme selle rohetaustaga CO2 molekuli ja võrdluseks siis mõnest rafineerimistehasest tulevad CO2 molekuliga, siis meie tootmishind on täna lihtsalt kallim ja kui me seda müüme sama hinnaga kui tavalist CO2, siis on meie jaoks suures pildis nulliring. Ehk odavam oleks lihtsalt laskada ikkagi nagu õhku, emiteerida ja mitte kasutada. Ütleme siis selle taastefondi rahaga jõudsime siis sinna olukorda, et rahavooliselt me ilmselt ei pea nagu peale maksma sinna. Ilmselt. Kas see tähendab, et see lisaraha peabki tulema jääma? Või kus on see punkt, kus see tegevus nagu biogaasi tootmise laienedes ikkagi sisuliselt mõttekaks muutuks? Ütleme niimoodi, et see turg on just, me hakkasime sellega tegelema võib-olla selline 3 aastat tagasi või 2 aastat tagasi, et selle 2 aastaga on väga palju muutunud ja see hetk, kui me siis alustasime läbirääkimisi selle, ütleme, molekuli turustajaga, siis täna on olemas ka molekuli turustajal kliente, kes küsivad selle rohelise taustaga CO2 ja on valmis selle eest juurde maksma. Ehk siis ütleme niimoodi, et tänaseks juba ilmselgelt on see olukord nii palju muutunud, et me ilmselt suudame sellest kasumliku ettevõtmise teha, aga sealt edasi veel lisandväärtust anda, sellest veel järgmised tooteid teha on veel nagu huvitavam, ütlemis nii. Rene, miks see tippude tasandamise meetod ilma toetuseta ei töötaks? Jaa, et nii see tippude tasandamise kui ka siis vesiniku poolel, täna nagu mainitud sai, Excel tegelikult hästi ei tööta või ei anna siis positiivset tulemust välja. Tippude tasandamise puhul põhiline nagu küsimus on tegelikult regulatsioonis ja Konkurentsiameti siis poolses regulatiivses käitumises või kuidas nemad siis meie varasid hindavad ja hetkel sellised investeeringud ei oleks olnud siis nende varade hulgas, mis siis oleks olnud võimalik selliselt teha. Ja seetõttu me pideme hakkama leidma alternatiivseid viise, kuidas siis seda investeeringut teha. Et see on võib-olla laiem küsimus ja vajab nagu põhjalikumat arutelu või selgitust, aga on nagu ta on lihtsalt praegu. Vesiniku poole pealt on olukord selline, et valdav osa siis 98% vesinikust, mida maailmas tarvitakse, toodetakse fossiilsetest allikatest, peaasjalikult maagaasist ja need hinnakäärid rohevesinikuga on mitmekordsed. Ja teisiti täna hetkel ei ole võimalik neid hinnakääre ületada, kui siis sellise investeeringutoetusmeetme abil. Meie suur lootus on, et kui need siis tootmisseadmed käivitavad, siis laheneb nii-öelda see muna-kana olukord ja tekib tegelikult siis täiendavat tarbimist juurde, mis võimaldab omakorda siis seda vesiniku hinda alla tuua. Meil on ka siin mõned nagu ka globaalses mastaabis uudsed lähenemised, et me kavatseme näiteks ära kasutada vesiniku tootmisest ülejääva soojuse oma kaugküttevõrgus, et väga palju vesinikku kritiseeritakse sellepärast, või vesiniku tootmist kritiseeritakse sellepärast, et selle tootmisel on suured kaod, aga see kadu on põhiliselt siis soojusenergia abil või läbi on ja kui selle saab ära kasutada, siis on need kaod ka oluliselt väiksemad. Võib-olla ma tooks siia või laiendaks seda teemade ringi ka siis tuuleenergia jaoks vajalike investeeringute näidete varal. Et
investeeringud, mida kavandatakse, siis taasterahastust, lisaradarite ostmine, need võimaldavad merel siis tuuleparke arendada ilma kõrguspiiranguteta, et ilma nendeta üldse ei oleks tegelikult see perspektiiv võimalik ja teisalt poolt neid investeeringuid ei saa erasektor teha, et neid peab riik täna tegema ja ka investeeringud siis võrgu läbilaskevõime parandamisse samuti hästi olulised, sellepärast et me teame, et võrgu läbilaskevõime on piiratud ja võrku eriti lääne suunas, kus siis põhiline tuuleenergia potentsiaal asub ja täna siis ka tuuleparke arendatakse, et selles suunas peab seda võrku tugevdama. Kristen Michal, kui mõlema siin ettevõtja juttu kuulata, siis on ju selge üheselt, eks ju, et taastekava väga õige, rahastussüsteem väga õige, muul moel neid rohelisi projekte teha ei oleks olnud võimalik. Kuidas nüüd seda üldist pilti nii muuta, et esiteks toimuks see laienemine selles sektoris, selles suunas, ja teisest küljest, et see konkurents päriselt ei sööks nii-öelda selle taastekava raha nagu jalgealuseid, sest nii nagu Siimu jutust viide tuli, et kui ei oleks seda ühte klienti, kes küsiks just nimelt seda rohelist CO2, siis tõenäoliselt ei oleks aidanud isegi see taasterahastu tugi nii-öelda selle kasutamist. Et siin nagu mingid ülejäänud mängureeglid, mille osas me ei taha ja ei saa võib-olla muutusi teha, iseenesest seisavad meil vajaliku muutuse toimimiseks jalus. Eks ta nagu ettevõtjate kirjeldusest paistab, et ega väga tihti on ju nende samade tehnoloogiliste riskide ületamiseks ja turule tulemiseks teatavat sellist nagu üleläve aitamise võimalust vaja, eks ju, ja sellena nii-öelda uutes tehnoloogiates ka taasterahastu oma rolli täidab, nagu teisedki võimalused, eks, et on ju võimalik mitut pidi nügida, üks on turu poolt selline loogiline nii-öelda majanduslik nõudlus mingite tegevuste järgi, mingite nii-öelda uute praktikate, uute tehnoloogiate järgi ja nagu siin kirjeldatud, et kui on olemas see nõudlus, küll siis keegi ilmub, kes seda lõpuks pakub, kui ta suudab seda vähegi oma äriplaani mahutada, eks ju. Teine pool, mida administratsioon ja nii-öelda reeglite poole pealt me ühiskonnana teeme, ütleme, et tegelikult saastata, ütleme, ka heidet tuleb oluliselt vähendada aja jooksul, me kõik tahame puhtamalt elada, ütleme, et ka näiteks õlitehase debatis, mis nüüd saab nagu tähtajalise loa, ma sellel liiga pikalt ei peatu, eks ju, saab oma võimaluse, ei ole me ju arutanud seda, et näiteks Terviseametil on teadmine, et Ida-Virumaal sündinud laste eluiga, oodatav eluiga on 5 aastat lühem, sellepärast et hingamisteede haigused on seal, eks, üks põhjus selle hulgas. Et tegelikult, kui me tahame paremini elada, me lepime kokku mingid reeglid ja ettevõtjad üritavad neid siis täita, siis tihtipeale ongi see nii-öelda avalik raha, mis aitab üle selle künnis ja vähendab seda tehnoloogilist riski. Ja minu hinnangul, mida meie saame teha, võib-olla üks Euroopa Liitu muidugi on suurem tohutu majandusjõud, eks ju, aga Eesti poolelt pigem see, kuhu meie seda raha saamegi suunata, on just nende ettevõtetega koos ja nende ettevõtjate valikul just sellesse konkurentsivõime kasvu, eks ju, välisturgude nõudlust meie ei saa asendada, eks ju, selle rahaga, ja reeglid eeskätt on suunatud sellele, et nad võrdsustaksid selle välja nendele, kes üritavad luua paremat ja puhtamat maailmas, milles suunas liikuda, et seda me üritame teha ja mõlemad ettevõtted seda ju tegelikult kirjeldasid oma tegevustega, kuhu minek on, eks ju. Aga samas ikkagi tuleb lõpuks keegi ja ütleb, ja vaatab seda hinnastust ja ütleb, et aga see CO2, mida ma saan, on mujalt 4 korda või ma ei tea, 10 korda, palju see hinnavahe võib olla odavam. Et siin küll toodetakse seda rohelist, ma nii-öelda märgi ja margi tooteks natukene võtan siit protsendikese 2 või 3 sinu käest ka, aga ülejäänud maht ikkagi ju ei muutu, sest fossiilne CO2 on nii palju odavam. No vot see nüüd on niimoodi, et ega reeglid ju ajas muutuvad, et nad muutuvad ikkagi, see aken muutub järjest kitsamaks ja see, mis täna tundub selline, täna on ikkagi, ütleme nii, et puhas energia, puhas ja soodne energia, eks ju, on ikkagi konkurentsivõime küsimus. Ma ei tea, siin on ka erinevaid lugusid kirjutatud, Madiberg kirjutas hea loo, eks ju,
Et tegelikult 5 või 10 või 15 aasta pärast, võib-olla isegi varem, on ta juba puhas hügieeni küsimus. Et tegelikult ei ole võimalik kaubelda. Suured ettevõtted ei saa enam oma laene refinantseeritud, kui küsitakse, et mis see pruun teil seal portfellis on. On see siis põlevkivi, kivisüsi, mis iganes nafta, eks ju, fossiilsed kütused ja energeetikas eriti on see nagu väga ilmne. Finantssektor surub, tarbijad suruvad, selles suunas igal juhul minnakse. Ja seda jälle teist poolt ei peaks ka ära lõikama, et sellel turul puhta tootmise ja erinevate valikute turul toimiks ka eluterve konkurents. Igal juhul peab seal konkurents toimima jääma, et me ei saa öelda, et kui me oleme taasterahastust andnud ühele ettevõttele raha, et siis ta on ainus ja õige ja nüüd järgmised 60 aastat palun, eks ju. Ja tegelikult sellel turul peab ka olema konkurents, paremad praktikad, turu surve peab töötama ka sellele, et see toob järjest paremaid lahendusi. Rene Tammist, päeva alguses siin vaatasime Riigi Tugiteenuste Keskuse ja Rahandusministeeriumi esindaja nagu ülevaadet sellest ja siin ministri käest ka alguses küsisin ise praktilise kogemuse kaudu, et mis selle taasterahastu vahendite kasutamise juures täna hoiab tagasi ettevõtjat. Et mis on see, millega tuleks silmitsi seista, andes endale aru, et need vahendid juba sügelevad kõige paremas mõttes, ei ole väga pikalt aega veel selle jaoks, et kõike nii vaagida võib-olla, kui me siiamaani teinud oleme. Ja võib-olla kõige kriitilisem ongi see aeg, et heaks näiteks on seesama vesiniku tervikahela meede, et kindlasti seal oleks olnud huvi suurem, ma usun ka, et meil siis seda investeeringutoetust küsida, kui oleks aega rohkem nende elluviimiseks, et ühtegi tootmist sa tegelikult sellist suurt tööstuslikku tootmist sellel ajavahemikul ei suuda püsti panna. Et ma saan aru, et see ongi nagu spetsiifiline meede suunatud siis COVID-i järgseks taastumiseks selleks, et siis ühtlasi ka ellu viia digipööret, rohereforme, aga lihtsalt see ajaline aken on hästi limiteeritud ja piirav. Muus osas, ma usun, et need reeglid on arusaadavad ja meetmed on vajalikud ja eriti kui vaadata nüüd vastates ka sellele eelmisele küsimusele natukene, siis meie kõikide huvides on ju see, et võimalikult kiiresti seda rohereformi teha. Et võimalikult kiiresti teha investeeringuid, mis aitavad meil ära liikuda Vene gaasilt uutele puhastele allikatele ja sellega siis kaasa aidata ka uut tulevikumajandust, mis siis lisandab täiendavat väärtust eriti sellel perioodil, kus meil täna oleme, et on olnud mitu kvartalit järjest majanduslangust. Siim, mis täna vaadates suurt pilti ja enda kogemust, mis tundub olevat see, mis tahaks ülevaatamist ja kohandamist? Ma ei tea, kas nagu pahandamist, aga ütleme siis... Pahandamist ei öelnud. Pahandamist, me siin ikka pahandame esaspäeval. Mul nagu pahandamist ei ole, aga ütleme, mis on võib-olla sellised punktid, millest üle saada, ongi see, et kuna see muutus juba on läinud hästi kiireks, et siin on ka, ütleme, meil on endal suur lootus siis RED 3 peale, mis Euroopa juba on üldiselt võtnud nagu suunaks, nüüd riikidel on vaja siis enda regulatsioonid paika viia ja biometaan kuidagi tuli veel natuke seal tagantpoolt, nüüd see taastefondi raha, seal on veel omad reeglid, et nüüd omavahel vastuollu ei läheks, et see juriidika ja kogu see pool on tegelikult, sellel peab väga-väga silma peal hoidma, et sa siis ütleme näiteks mingit toetust küsid, et sa siis oma nagu teise jalga ei laseks, et see selline... Näiteks millega või kus see võib juhtuda? Ütleme, biometaanil on väga olulised on päritolutunnistused ja siis tuli meil nagu selgeks teha, et kui me nüüd sellest biometaani tootmisest väljaspoolt näiteks hakkamegi siis selle CO2-ga tegelema, et see meil ei annaks päritolutunnistusele mingit kehva maiku, ütleme, või kehva hinnet, ütleme selle koha pealt. Et see on jälle oluline, et me siis oma päris ärile jalga ette ei paneks. Et kõik see muudatused ja see, et tänapäeval tegelikult on olnud, mis ma peaks ütlema jälle positiivsena, on see, et hästi palju ikkagi üritatakse kaasata ka ettevõtted. Sa pead ise ka küll aktiivne olema ja olema siis nende alaliitudes ja käima ja kuulama, aga kui sa näiteks, ma ei tea,
pool aastat või aasta oled Eestist ära või oled üldse täitsa eemal, siis tuled tagasi, siis on kõik nagu selline... Kuule, see on kõigil nii. Käid korra Helsingis ära, tuled koju, vaatad, opa, mis siin toimub kõik, eks, eriti Tallinna inimesena. Kristen Michal, aga siin on ikkagi väikene nagu selline, kergelt kui otsida ka, kriitikanool selles mõttes selle suure ambitsiooni osas oli ju sees praegu, et selliseid suuri projekte, ja see ongi arusaadav, ei jõua lihtsalt püsti panna selle perioodiga, mis meil siin ees seisab, et me saamegi... ei taha kuidagi seda trammiteed nagu vähem väärtustada, eks ju, aga lõppude lõpuks hakkavad seal sõitma trammid edasi ja tagasi. Kindlasti on sellel oma suur mõju rahvamajandusele olemas, ka jälle ei taha üldse ka kõlada iroonilisena mitte. Aga see ei ole päriselt tootmine, et selliseid asju nagu see vesiniku tootmine, CO2 veeldamise projektid ja nii edasi, ja nad on väga mahukad, et kas me siin praegu anname endale aru, et me jõuame päriselt neid tootmisi püsti panna, sest lõppude lõpuks me võime ju võtta suurest pildist veel Ida-Virumaa õiglase ülemineku fond, seal täpselt sama häda. Et me küll näeme midagi nagu tuleb, aga see suurem selline oodatud muudatus veel hetkel ei paista, ei taha öelda, et see ei tule. Ütleme nii, et tempot tuleb siiski hoida, et ma ütlen, et loomulikult ega ma mõistan Reneed ja ega meie vaatest ka, ega paljud projektid võtavadki tõenäoliselt rohkem aega, aga teisest küljest seda peab võtma ka vähemalt, mis puudutab nüüd seda sellist täitevvõimu ja administreerimist, eks ju, peab võtma ka selle nopkana, eks ju, et ka meie peame mingid protsessid tegema kiiremaks ettevõtjatele, aga loomulikult ettevõtjatel on oma tehnilised protsessid, mida nad ei saa üle teatud kiiruse teha, nii et eks seal seda koostööd peab otsima, et ma ütleks jah, et pigem seda tempot ikkagi tasub hoida nii palju, kui on võimalik, sest kui ikkagi vaadata nüüd suuremalt, siis see, mis puudutab kliimapoliitikat, energeetikat, kõike seda muutust, mis maailmas on, see on ikkagi selline megatrend, millega jagatakse nüüd järgmisel 10 ringi tohutu hulk ressursse, energeetikat, tuleviku võimalusi, kõike muud. Et eks meie valik ka tegelikult Eestina, Euroopana on, et kuidas me sellesse asetume, et kas me asetume selles eesminejate hulgas nii edasi. Ja ettekujutus võib olla, et 1-2 sellist suurt asja tuleb, et siis on kõik tehtud, et tegelikult ei ole, et ikkagi see, mida Rene ja Siim siin kirjeldasid, et ega see on ikkagi tükikesi muutusi igal pool, eks ju, et me peame liikuma ikkagi tervikuna kõik koos kuhugi edasi. Sest muidu me teeme 1-2 asja ja ütleme, et valmis on, aga elu ei saa valmis, Eesti ei saa, nii et ma ütlen nii, et loomulikult seda juttu, et tempo peab olema kiire ja vahel see on mingite projektide jaoks liiga kiire, see on täiesti arusaadav. See on olnud ka varem eurorahadel, aga nii, see ei muutu kuidagi. Et eks meie ülesanne on siin sees tegelikult seda teha ikkagi lihtsamaks. Nagu energeetikas me püüame pidevalt seda debatti pidada, et mida me teeme. Näiteks selle sama Repower EU rahade eest on nüüd Keskkonnaametisse võetud tööle spetsiaalselt 22 inimest, kelle ainukene ülesanne on tegeleda tuuleenergeetika projektidega kiiremaks tegemiseks ja nende loa menetluse tähtaeg või keskmine loa andmise tähtaeg on 12 päeva, eks ju. Saab küll, kui tahame, eks ju. Siim hea, et istus praegu, ma vaatasin näoreaktsiooni, aga ta pikali kukkunud üllatusest kuuldes seda. Jah, aga veel kord ma ütlen, et eks me koos peame seda lahendust otsima, et aga kuna see pole esimene stuudio, siis siin omavahel ei vastanduta, siis ma pigem ütlen, et ma arvan, et me koos leiame need lahendused. 12 päeva kõlas see lubadus, nii et hakkame siit panema. Hea saal, et me oleme siia lõppu kindlasti plaaninud ka, kuna on ühest küljest teostamise kogemus ja poliitika juhtimise kogemus korraga siin laval, ja saalis on mikrofonid, mida saaks kasutada, nii et olge head, oma mingiks kommentaariks siin kõlanud jutupintselt, mida tahaks öelda, võib-olla mingit mõtet jagada või lausa küsida, et andke käega märku ja kohe on see võimalus olemas, nii et paistab küll väga silma ja ma ei pruugi eristada kätt ja nägu, aga proovime korraks, et kui on kellelgi, kes ise võib-olla igapäevaselt ka tegeleb nende samade küsimustega, siis olge head, andke märku või tulla. No, Hans tahaks küsida. Sa pead lubama, et sa ei too Hiina juurde meid praegu. Siis kohe, mitte, et ma ei tahaks sind ka kuidagi toimetada ega keelata. Lugupeetud minister Kristen Michal, kuulsin ühelt teie eelkäijalt üsna äsja, et ei usu, et Eesti bürokraatia võimaldab seda resilience fondi
seda osa, mis Eestile on antud, täielikult ära kasutada. Kuidas see kommenteerib? Hans küsis lihtsalt nii palju konkreetsemalt seda, mina udutasin siin pikalt laialt, et kas me saame ikkagi hakkama. Kogemus ütleb, ma vastaks hästi lühidalt, et kogemus ütleb, et me oleme ikkagi välisrahastuse selliste uute tegevuste rahastamisel päris tublid olnud. Euroopa Liidus ühed tublimad. Et meie ülesanne on see ära kasutada, aga see nüüd, Hans, on jagatud vastutus nii administratsiooni kui ettevõtjate vahel, sest ütleme nii, et aeg surub ühelt küljelt peale see, mida Rene kirjeldas, et näiteks vesiniku jaoks on 50 miljonit KIK-is, KIK-i juhataja istub seal taga, teda ei ole võimalik mõjutada selle debati käigus siis, ja sinna on esitatud 41 miljoni eest erinevaid projekte, et nüüd on teatud hulk valikuid, mida me teeme siis, kas teise vooru või võtame sinna midagi juurde, kõik need on praktilised otsused. Aga lühidalt öeldes, ma arvan, et meie ülesanne on see ära kasutada ja võimalikult targa rahana ära kasutada. Ma küsin korraks Rene Tammingase käest ka selle sama vastuse äkki, et toome korraks mikrofoni siia, ja ma usun, et see pinge on õhus vabariigis, et ega muidu Hans ei küsiks ja ka siin me seda ei sõnastaks, et kuidas teie näete ministeeriumi osakonna juhina, läheb mängu ja lähe mängu see rahaga? Jaa, raha kindlasti läheb mängu, aga ei saa eitada, et pinget on, et 2,5 aastat on jäänud selle rahastu kasutamiseks. Milles peamiselt see pinge on? No pinge ongi ühelt poolt selles, et me oleme seadnud endale väga selged teetähised, väga selged lubadused andnud selle rahastu siis väljamaksete saamiseks, seda ühelt poolt ja teiselt poolt pinge selles osas, et maailm on päris palju muutunud võrreldes selle ajaga, kui me seda kava hakkasime koostama ja neid meetmeid kokku leppima. Et jah, me selle muudatuste protsessis üritasime leida siis võimalikud paindlikkused seal, et paremini kohandada seda meetmete paketti siis olemasoleva olukorraga, aga me täna ikkagi näeme, et ettevõtjate poolt huvi nende meetmete vastu, mis näiteks varasemalt on olnud ülipopulaarsed, on olnud leigem, et seda konkurentsirahale on vähem ja üks põhjus siin kindlasti kõlas, et need projektid, mida kavandatakse, ongi pikema realiseerimisperioodiga ja jäävad seetõttu kõrvale. Aga on ka selliseid, mis tegelikult mahuksid sinna ajaraami, aga täna me näeme, et ettevõtjad on ettevaatlikud nende selliste investeerimisotsuste tegemisel, oma arendustesse investeerimisel. Nii et eks me selles suhtes jälgime pingsat olukorda ja loomulikult oleme valmis siis ka Brüsseli suunal uuteks läbirääkimisteks, kui me tõesti näeme, et tuleb tahtsin sinna küsida, kas kuskil mingid ennetavad juba läbirääkimise alged, katked, konsulteerimiseks nimetatakse seda, kas konsultatsioonid käivad? No konsultatsioone me tegelikult peame regulaarselt, ehk et komisjoniga on meil selline tihe suhe läbi aasta ja räägime siis nendest muredest, mis meil turult silma paistavad, just selleks, et kui tõesti tuleb muudatusi tegema hakata, on kõigil see üks sama taustsüsteem ja me teame siis, kus suunas joosta selleks, et tõesti maksimaalselt see rahastu maht ikkagi Eestis käiku lasta. Aitäh, käsi oli veel seal järgmises lauas. Aitäh, et lugupeetud minister, tahaks küsida, et raudteesektoris on selline riigifirma nagu Operail ja ta tegeles sellisega veseniku vedurite ümberehitusega ja see jäi kuskile tahaplaani, et enne kui me saame nende veduritega sõita, raha on investeeritud, aga vedada pole midagi. Et kuidas me teeme, et siis on tühja investeering? Aitäh, hea ametiühingu esindaja. Et ilmselt olete Operaili sees olevate protsessidega paremini kursis. Operail minu hinnangul ei esinda Eesti jaoks strateegilist vajadust, vedajaid on rohkem. Raudtee infrastruktuurile me maksame peale, Operail tegelikult tuleks kas osadena või siis tervikuna maha müüa. Aitäh. Kas on veel küsimust kellelgi käsi, andke märku, võimalik kohe vahetult, võib-olla teil ka sektoris midagi veel maha müüa? No meil on üks lennundusettevõtte ka ära anda, kui tahab. Lennundusesinejaid siin ei ole, see oli juba ära anda, ma kohe sain aru praegu, viide olemas. Kristen Michal, võib-olla lõpetuseks lihtsalt tõesti siin ju see ajastu ja ajastuse ja nende protsesside pinge sees, lihtsalt mingi võib-olla selline vaade, mis võiks siis julgustada ettevõtjaid ikkagi sellele rongile hüppama, nii nagu on kaks siin olijad teinud, et mis see mõtlemise mudel võiks siis olla, et me saaksime need tulemused kätte sellest fondist?
See on võib-olla mõneti nagu keeruline lihtsalt julgustamise teel teha, aga mida võib-olla võiks öelda, et ega maailm siiski isegi, kui ta tempos annab järgi, liigub ikkagi sellise puhtama ja ütleme moodsama suunas igal juhul edasi. Et see tegelikult peaks julgustama kõiki oma valikuid üle vaatama, isegi kui see alguses tundub mõnevõrra keeruline või riskantne. Teine on teadmine, et selles me oleme igal juhul koos, et ma ütleks nii, et ega siis tänase valitsuse ja tulevaste valitsuste edu minu meelest peaks ka mõõtma selles, et kas me oleme suutnud teha meile antud selle rahaga, mida praegu tundub palju, hiljem vähem, arukad investeeringud, näiteks hoonete renoveerimine, mis on selle osa, et kas me suudame selle muuta targaks rahaks, suudame ellu kutsuda, teha sellise renoveerimise, kus inimesed näevad ette, millise aja, millise kvaliteediga see tehakse, kas me suudame taastuvenergeetikaga minna tempokalt edasi ja nii edasi. Nii et kaks asja, et maailm liigub samas suunas ja selles igal juhul meie Eestiga oleme koos ja kolmas on see sama, mida ma enne ütlesin, et ega lõppkokkuvõttes me oleme nüüd ühe sellise murrangu lävel, et selles protsessis igal juhul jagatakse ümber väga palju ressursse, võimalusi, valikuid tuleviku jaoks. Eesti on tegelikult väga heas olukorras siin, aga ainult siis, kui me kasutame seda, mis meil on, digitaalset ülesehitust, kiiret liigutamist ja oleme võimelised omavahel koostööd tegema. Ettevõtjana, endise ministrina. Jaa, et kindlasti ma olen ministriga siin Kristeniga nõus, et me liigume õiges suunas ja tegelikult me peame tempokalt liikuma. Et kui eelmisel aastal Venemaa Ukrainale kallale tungis, siis Utilitase sees ka vaatasime üle kõik oma investeeringukavad, mida me saaksime kiirendada ja sellest lähtuvalt ka tegelikult asusime ka koheselt nende plaanide realiseerimisega tegelema. Sellel pildil, kus oli siis meie see pütt, soojussalvesti, seal kõrval oli üks ka teine hoone, mida täna ehitatakse koos seadmetega, on siis soojuspumbad, mis omakorda ka aitavad tegelikult neid gaasitarbimisi siis vähendada. Ja kahtlemata peab tempokalt liikuma, aga oluline ongi see, et need asjad justuksid sünkroonis, et riik teaks, mida ettevõtted kavandavad, ettevõtjad annaksid tagasisidet riigile ja see plaan nagu nii-öelda kokku jooksma panna. Et muidu on niiviisi, nagu ka Siim viitas ja millega me ise oleme ka kokku puutunud, et ühel hetkel teed investeeringut teadmata, kuidas see regulatsioon täpselt siin kujuneb, et analoogne natukene on areng näiteks meretuuleparkide, aga ka maismaa tuuleparkidega, et me alles otsime siis neid lahendusi, kuidas siis neid lõpuks realiseerida, arendustegevus samas käib, me investeerime täna miljoneid eurosid sellesse, et eks ta ongi teatav riski võtmine, aga teisalt võib-olla ka siis riski jagamine riigiga, et neid tulemusi siis ühiskonnana lõpuks kõik saaksid tarbida. Siim, ühe ikkagi selgelt väiksema ettevõtte kui Utilitase on esindajana. Ja võib-olla paljud vaatavadki, et huvitav, kus see nagu aeg ja ressurss nagu tekib üldse nende eurotoetustega nagu jamada, et oma äri ei olegi siis ajada või et sellist väikesema ettevõtja julgustamist, kuidas saaks teha sellistes projektides kaasa lüüa? Jah, et selles mõttes ütleme niimoodi, et regulatsioonidega kursis olemine ei puuduta ainult toetusi täna. Et niikuinii peab olema ettevõttes inimene, kes suudab siis regulatsioonidest aru saada, neid jälgida ja olla siis kursis, et lihtsalt siis tuleb sinna panustada. Et muidu tõesti see kiire rong, mis täna on, et siis ei jõua sinna peale ja asjad lähevad mööda, et selge on see, et meie ei jõua teiste sektoriga tegeleda, vaatame oma kitsast niši ja katsume seal siis olla nagu teadlikud. Kliimaminister Kristen Michal, Utilitase esindaja Rene Tammist ja Bioforce OÜ esindaja Siim Tenno. Suur aitäh! Aitäh selle pildi eest ja suur tänu Euroopa Komisjoni esindajale Matthew Baldwinile ka väikest sissejuhatust tegemast. Ta on siin olemas meil. Jaa, võime siin istuda ka edasi, aga tegelikult on kohe, aitäh, jah, minna omalt ilusasti maha. Tegelikult oleme nüüd praeguseks hetkeks oma plaanitud päevakava tõhusalt ammendunud.
Ma hea meelega kutsun teid kõiki lõunasöögile ja tuletan veel meelde, et kutse peal viidatud õhtune ettevõtmine samamoodi leiab kindlasti aset, nii et peale päevaseid kiireid tegemisi olete kõik oodatud. Suur aitäh, et olite kohal, suur aitäh, et mõtlesite kaasa ja jõudu kõigile tööle. Nägemist!